אונז האלטן אינמיטן די רמב ם, יעדער איינער זאל עפענען א רמב ם, און זען ווי מען האלט. כ'וועל עפענען אויך א רמב ם, כ'וויל לערנען עס מפרשים אויכעט. איז אזוי. אונז האמיר געלערנט, די עולם האלט מסתמא ביז דא, יא? פרק ד' הלכה ז', האבן מיר געלערנט גאנץ הלכה ז' שוין? אונז האמיר געלערנט אזוי, חזר'ן, ווייל מ'זאל וויסן. איך וויל זאגן א שטיקל הקדמה, אזוי ווי אלעמאל. איך זאל נישט זאגן? סתם א אינטערעסאנטע מעשה וואס מ'האט מיר געכאפט אביסל. אונז ווילן וויסן, יואלי, איינער פון די יואלי זאגט אז מ'דארף וויסן וואס די שאלה וואס די תירוץ. אונז ווילן וויסן וואס איז די שאלה, שאלה איז וואס איז דאס א נשמה אדער א נפש? און וויאזוי קען מען, וואס איז נוגע למאי נפקא מינה? איין שאלה. יא, למאי נפקא מינה. אונז האבן גערעדט באריכות אין די ערשטע שיעור אין די סיריעס. ס'איז דא מענטשן וואס ביי זיי איז א קליינע נפקא מינה, לאמיר זאגן ס'איז וויכטיג, ס'איז זייער וויכטיג, ס'איז א נפקא מינה לענין שכר ועונש, רייט? אין אנדערע ווערטער וויבאלד, לאמיר זאגן, כ'גיי זאגן אזוי ווייל איך וויל ארויסברענגען די פוינט, ווייל ס'איז וויכטיג, א וויכטיגע פוינט אין אידישקייט אין לעבן. וויבאלד, אזוי האבן מיר עס געלערנט, וויבאלד אז די תורה, אין אונזערע תורה שטייט, איך וויל זאגן א גאנצע שיעור אויף שכר ועונש פאר דעם אבער געלאזן. ניין. אין אונזער תורה שטייט אז מען טוט מיט די אייבערשטן, מיט פאלגן די אייבערשטער וועט זיין גוט, דריי מאל א טאג אדער צוויי מאל א טאג זאגט מען עס והיה אם שמוע. וואס זאגט וואס זאגט די תורה צו? די גאנצע איידיע פון די אידישע תורה, און אפשר אלע תורות אין א געוויסע סענס, איז אז מ'וועט זיין גוט וועט זיין גוט. יא. נישט זיין גוט וועט נישט זיין גוט. וואס מיינט זיין גוט? טון דער אייבערשטער, זיין א מענטש, איך ווייס, אזוי ווייטער. וואס מיינט ס'וועט זיין גוט? ס'וועט זיין רעגן און עסן און און קיען און און שפע און אזוי ווייטער. יא. דאס איז די שטייט אין די תורה. פאר דעם דארף מען נישט קיין נשמה, רייט? ווייל יעדער איינער פארשטייט וואס מיינט ס'זאל זיין גוט, שטייט ונתתי גשמיכם בעתם ונתנה הארץ יבולה וכו' וכו', א גאנצע אריכות אלץ דברים פשוטים ביותר, זייער תכלית'דיגע זאכן, דארף נישט קיין שום גארנישט פענסי נשמה פאר דעם, אקעי? פארשטייט זיך מ'דארף אביסל פארשטיין וויאזוי דאס דארף צו ארבעטן, יא? מ'קען פרעגן, ס'דא אנדערע וועגן וויאזוי מ'קען מסביר וויאזוי דאס ארבעט, וויאזוי ארבעט דאס אז אויב מ'איז גוט האט מען צו עסן? סור ממרא. וויאזוי ארבעט עס? איין מינוט, אזוי זאגסטו. איז מ'קען זאגן, מ'קען זאגן, צוויי פשטים, כ'וויל זאגן זייער קלאר, ס'דא צוויי, ס'דא צוויי פשטים, ס'דא צוויי וועגן וויאזוי דאס צו פארשטיין, און מ'דארף, ס'איז באופן כללי צוויי וועגן וויאזוי צו לעבן אויף די וועלט. איין וועג זאגט, אזוי ווי מ'לערנט אין חדר, לכאורה די וועג, אז ס'דא אזא א מענעדזשער פאר די וועלט, מ'רופט אים א גאט, ער קען טון וואס ער וויל, ער איז אזא א מי יאמר לו מה תעשה, ער קען, אויפגעסעט אזא סיסטעם, אזוי ווי אין חדר, חדר איז א ארטיפישעל שכר ועונש סיסטעם, רייט? ווער עס קענען די גמרא האט מען דיך געגעבן א קענדי, די גמרא מיט די קענדי האט מען גארנישט איינגעלייגט, יא? אבער ס'דא איינער וואס ער איז די ביג באס, ער האט אויפגעסעט אזעלכע רולס, ווער עס האט באקומען א קענדי, האט אים, ווער עס וועט לערנען האט באקומען א קענדי, ווער עס וועט נישט לערנען האט באקומען א פאטש. און אזוי, אזוי פארשטייט מען פשטות די עיקר התורה, דאס איז ממש עיקר התורה, והיה אם שמוע, מען זאגט עס עט ליעסט צווייטע פרשה פון קריאת שמע, א וויכטיגע זאך. אזוי לערנט מען בפשטות. דאס איז איין וועג. ס'איז אבער נישט אמת אז דאס איז די פשוט'סטע פשט. שטייט נישט דאס געהעריג אין די תורה. און בפרט ווער עס קוקט אין נביאים וכתובים און ספר משלי למשל, וועט זעהן אז ס'איז דא נאך פשטים צו פארשטיין אין דאס. און מ'דארף עס ברייט, מ'קען עס ברייט פארשטיין. מ'קען רעדן פארוואס ס'איז אויך אזא זייער א קליין קעפיגע גאט דער גאט, פארוואס, פאר אסאך ריזענס. און ס'איז אויך אביסל א. ס'האט נישט, אנדערע ווערטער, ס'איז נישט קיין עכטע קאוז און עפעקט, רייט? ס'איז נישט עכט אז, אנדערע ווערטער, ס'איז נישט, ס'זאגט נאך אלץ נישט אז ס'איז גוט צו זיין גוט. די יסוד התורה איז אז ס'איז גוט צו זיין גוט. ווער ס'פארשטייט אז וויאזוי איז עס גוט, ווייל ס'איז דא א גאט וואס שטייט אינדרויסן פון די סיסטעם און ער שפילט ארום מיט די שאך שטיקלעך און ער גיבט פאר ווער ס'איז גוט גוטס, סאו ס'איז נישט עכט גוט צו זיין גוט. ס'איז גוט צו זיין גוט, מ'קען עס רופן במקרה, רייט? במקרה, יא, ס'איז נישט גוט צו זיין גוט, ס'איז נישט אמת'דיג גוט צו זיין גוט, ס'איז נאר איינער פונקט אויב וואלט אויפגעשטעלט, אויב די אייבערשטער וואלט געמאכט די וועלט אנדערש וואלט געווען א אנדערע גאט, א רשעות'דיגע גאט, ער וואלט געמאכט פונקט פארקערט די רולס, ווער ס'איז שלעכט באקומט שכר און ווער ס'איז גוט באקומט נישט, וואלט געווען אויך גוט, רב סעדיה גאון זאגט אז ס'דא מענטשן וואס קוקן אן גאט אזוי און זיי זענען משוגע, ער ברענגט די רמב"ם אויך, זיי ברענגען אזוי, ס'דא מענטשן וואס האבן אזוי געזאגט, אין הכי נמי אלץ איז רצון השם, די אייבערשטער, ווען ער וואלט געוואלט וואלט ער געקענט אלץ פארקערט, א צדיק באקומט א שכר, עונש, רשע באקומט א שכר, א מזל אז די אייבערשטער האט עס געמאכט אזוי. אפשר נישט קיין מזל, וואלט געווען בעסער יענע וועג, הא? וואלט געווען אסאך גרינגער. וואלט געווען שווערער צו שלעכט. מען וואלט באקומען סאך מער שכר. דעמאלטס וואלט געווען די יצר הרע פארקערט. יא, מען באקומט ווען סאך מער שכר אז מען האלט ווען איין די מצוות. ווייסט ס'איז געווען, ס'איז געווען די די קאזשניצער מגיד האט געזאגט אז אז די די ווייבער האבן קאליע געמאכט, רייט? די רבקה לעצטע צוויי וואכן צוריק האט רבקה געזאגט צו עשו זאל יעקב זאל קומען די ברכה, זאגט ווער פרעגט ווער פרעגט פאר די ווייבער צו זאגן, ס'וואלט געווען בעסער פארקערט, פארוואס? איז געווען איינער וואס האט געטענה'ט אז ער האט געמיינט צו זאגן אז ס'איז געווען א תנאי, יעקב אבינו אז עס וועט זיין גוט וועט ער האבן די ברכות, אויב וועט זיין שלעכט וועט עשו באקומען די ברכות, ס'איז א נארישע וועג, וואלד בי מאטש בעטער טו בי אין עשו'ס סייד אין דעט דיעל, רייט? אז ווען אונז זאלן זיין שלעכט, ווען ער וועט זיין שלעכט וועלן אונז באקומען די ברכות, אקעי? אסאך א בעסערע דיעל. ביקאז דעטס דעטס א וועי אוו טינקינג, באט דעטס א סערי דעטס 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 דזשאסט אין אנדערע ווערטער אויב מען זאגט אזוי איז עס נישט גוט צו זיין גוט, ס'איז גראדע א מזל אז גאט האט ארגאניזירט אזוי, אויב גאט וועט זיין מאכן הסתר פנים למשל, זייער וויכטיג ביי די וועי, אויב ס'זאל זיין היינט איז גאט נישט אין די גיסטע פון מאכן געבן קענדיס פאר ווער ס'איז גוט, ער איז אויפגעשטאנען אין א שלעכטע מוד, אדער איך ווייס מ'רופט עס הסתר פנים די רבנים היינט, נישט נאר היינט שוין א לאנגע צייט, רמב"ן, איז בעיסיקלי די גאנצע תורה סטאפס, ס'איז נישט עכט גוט צו זיין גוט. א גרויסע צרה איז דאס. גרויסע בעיה. און ס'ווייזט אז ס'איז נישט די איינציגסטע וועג וויאזוי דאס צו פארשטיין. יעצט דא וואס דא איז דא א וועג צו פאטשן די ערשטע וועג, יא, די ערשטע וועג וואס זאגט אז מ'איז אז מ'איז גוט איז מ'ווערט איז גוט ווייל די אייבערשטער שיקט גוטע קענדיס דורך זיין פענסטערל. קען מען עס פאטשן און זאגן, נו, ס'איז נישט גוט אויף עולם הזה, וועט זיין גוט אין עולם הבא. יא. ווייטער, נאך אלץ פארשטאנען אז ס'איז גראדע די אייבערשטער געבט פאר ווער ס'איז גוטס גוטס, פרעגסט אם תאמר ס'איז נישט גוט דא, ס'איז דאך נישט אמת, ויש לומר, עפעס א ירחק עדותו, אין עולם הבא וועט זיין גוט, ווענעווער דעט איז, נעקסט תחיית המתים און משיח, איך ווייס, עט סאם טיים וועט זיין גוט, היינט איז נישט גוט, אזוי פארשטייט מען ווייטער, און ס'איז ווייטער די זעלבע, נישט נאר ס'איז נישט בעסער געמאכט, ס'איז אסאך ערגער געמאכט, ס'איז אלץ אזוי ווי א געים וואס מ'שפילט וואס מ'קען נישט אפילו זען. נישט נאר ס'איז נישט גוט צו זיין גוט באמת, ס'איז נישט אפילו גוט בעולם הזה איז נישט גוט צו זיין גוט. בעולם הזה, אין אנדערע ווערטער, דער כלל חוק העולם אויב איינער קעירט נאר וועגן עולם הזה, עולם הזה איז גוט צו זיין שלעכט. גוט צו זיין שלעכט. ממש ווי משל. ס'איז גוט צו זיין שלעכט. אזוי ווי עשו און יעקב, זעסט דאך. איי וועם גייט גוט עשו, יא. די מציאות איז אזוי ווי די משל. אפשר אין עולם הבא וועט נגלה זיין למפרע, איך ווייס נישט אז ס'איז געווען גוט צו זיין גוט. דאס איז שיטה נאמבער וואן. יעצט, ווער ס'האט אביסל שכל, און דאס איז באמת די ערשטע זאך וואס הייסט האבן שכל, חכמת יוון, כ'ווייס נישט, חכמת, באופן כללי, ווער ס'האט אביסל שכל, און מ'קען קוקן אין ספרים וואס זענען געשריבן געווארן בדרך השכל, אזוי ווי ספר משלי, ספר קהלת דינגט זיך אויף דעם טאקע, אבער אויך בדרך השכל, אבער למשל ספר משלי, ספר משלי זאגט די זעלבע טעזיס פון די תורה, און זאגט, משלי ספר החכמה רופן עס חזל, ער זאגט די זעלבע טעזיס אז ווער ס'איז גוט איז גוט, ווער ס'איז שלעכט איז שלעכט, אבער ער איז גראדע מסביר זייער פראקטיש. ספר משלי שטייט קיינמאל נישט אז ווער ס'איז גוט, אין אנדערע ווערטער ווער ס'האט גוטע מידות, ווער ס'איז נישט קיין עצל, ווער ס'איז נישט קיין טיפש, ווער ס'איז נישט קיין מזנה און אזוי ווייטער די עניני מוסר וואס ספר משלי רעדט, ווער ס'גייט נישט קעגן די מלכות, ווער ס'גייט נישט קעגן גאט, אויך זאכן. זאגט ער נישט אז גאט גייט אים ליב האבן און מאכן גוט. אפשר שטייט אפילו אויך אזעלכע לשונות, אבער באופן כללי איז ער זיך גאנץ גוט מסביר. למשל ספר משלי שטעלט פאר ווי א טאטע אדער א מאמע זאגט מוסר פאר זיין זון, און איז אים מסביר, קוק, זאלסט וויסן, ממש באריכות גדול, ספר משלי איז מתאר, וועסט גיין אין די גאס, זען עפעס א פרוי וואס, לוס וואמען, זי איז מציע אירע סחורה פאר יעדע איינער, זאגט עס קום צו מיר, ס'וועט זיין געשמאק, און סלתה באהבים, און איינער איז קיינער נישט אינדערהיים, קום, ס'גוט. זאלסטו וויסן אז דאס איז נישט קיין גוטע דיל. אזוי שטייט אין משלי, ס'איז נישט קיין גוטע דיל, ס'זעט אויס א גוטע דיל, ס'איז א גוטע דיל פאר איין נאכט, פאר צוויי נעכט, כ'ווייס נישט, ס'איז נישט קיין גוטע דיל. א בעסערע דיל איז צו חתונה האבן און בלייבן מיט איין פרוי. שמח באשת נעוריך, און אזוי ווייטער, אילת יום ויעלת חן, דודך און אביך בכל עת, פארוואס? פאר אסאך ריזענס. אבער מ'קען עס גאנץ גוט פארשטיין אן קיין אן קיין שכר ועונש, אן קיין מעדזשיק. נישט קיין גוטע לאנג טערם פלען, איך רוף עס אסאך מאל א שארט טערם פלען, ס'נישט קיין לאנג טערם פלען. לאנג טערם פלען איז בעסער צו טרעפן איין ווייב און איר ליב האבן, מען זאגט דאך, מען רעדט דאך מען זאל ליב האבן, זאל האבן א ווייב זאלסטו איר ליב האבן און זיין זיין געשמאק און אלעס. נישט געקומען צו זאגן אז ס'זאל נישט זיין געשמאק, יא, זייער זייער פארשטייט, אבער וואס ער קומען זאגן אז דו ווילסט ס'זאל זיין געשמאק, האב איך פאר דיך א בעסערע וועג ווי די דרך הזנות, ס'דא א דרך הזנות וואס איז זייער מפתה בפרט פאר אינגעלייט, אזוי ווי מתאר דארט מ'איז יונג און מ'מיינט אז ס'וועט זיין ס'וועט זיין גוט, ביז דערווייל וועסטו זען אז וויאזוי שטייט דא רגליה יורדות מוות ואחריתה מרה כלנה. צום סוף רודפ'ט זי דיך, וואטעווער, מ'קען מ'קען קוקן אין אלע היסטערי בוקס און מעשה ביכער זעהן וויאזוי פונקטליך עס שטעלט זיך אויס דאס, אבער באופן כללי איז א בעסערע פלאן איז צו צו מאכן די פלאן פון די גוטע פלאן, הנקרא גוט. און וואס מיינט עס גוט? איז גוט, אין אנדערע ווערטער משלי'ס טעזיס איז זיין גוט איז גוט, כפשוטו. צו האבן חתונה מיט איין פרוי און בלייבן מיט איר איז בעסער ווי צו ארומלויפן צו די זונה יעדן טאג. ס'איז בעסער. ס'איז בעסער, נישט בעסער ווייל די אייבערשטער האט עס מער ליב, אדער בעסער ווייל ער וועט שיקן מער פאנישמענטס און אזוי ווייטער, ס'איז בעסער פאר די ענין פון חתונה האבן, פאר די, פאר דאס איז בעסערע סעקס ווי מ'זאגט אויף ענגליש, יא, ס'איז בעסער, פלעין בעסער, בעסערע לעבן, אזוי זאגט, אז ספר משלי זאגט אזוי, דו ביסט מחולק, אז דא איז געווען א איד, די זעלבע מחבר, לויט געוויסע מפרשים, ער האט שוין א אנדערע ספר וואס זאגט אנדערש, אבער אין דעם ספר זאגט ער אזוי. ס'איז נישט נישט מוכרח, כ'זאג נישט אז ס'איז נישט מוכרח, אבער מיט אביסל אמונה קען מען עס פארשטיין. אה, נאר ווייל דו ווייסט אז ס'איז גוט, אן דעם. ניין ניין, פארקערט, ס'איז פונקט פארקערט, פונקט פארקערט. ספר משלי פארציילט דאך די מעשה פארקערט, ס'איז דא א טאטע, עלטערע איד, ער האט שוין געזען אביסל וויאזוי וואס די ענד פון רוב דרכים זענען. יעדער בר דעת פארשטייט עס, נו, געגאנגען ווייטער. ניין ניין ניין, איך וויל נישט, קודם כל. אקעי. ניין ניין ניין, אבער ספר משלי, עטליעסט לאמיר זאגן זיין טיזיס, אגעין, צו אין יעדע זאך וואס אונז זאגן דארף מען קודם הערן וואס מ'זאגט, דארף מען קענען זען צו ס'איז אזוי, אבער די, איך רעד וואס איז די טיזיס, די טיזיס איז אז ס'איז דא א אלטערע איד, ער האט שוין געזען ווי רוב דרכים פירן, די דרך פון זנות פירט שאול און אזוי ווייטער, שאול מיינט ער נישט גייט אין גיהנום, רייט? ס'מיינט צו זאגן אז ס'איז א חרוב לעבן, און די וועג פון חתונה האבן און אזוי ווייטער פירט צו גאנץ א גוט לעבן, און ער זאגט דיך, דו ווייסט דאך נישט, דו ביסט נאך נישט געווען דארט, ביסט נאך יונג, זאג איך דיר. ממרום משנתי וויאזוי ס'זעהט אויס די וועלט, דעטס די סטארי אוו ספר משלי, ענד דעטס. זייער אויף א כללית'דיגע וועג, ווייל בפרטיות איז דא זייער אסאך מענטשן וואס טוען אלעס אגעין, צו זיין. ברענג אלע קשיות. קומט מען שוין אין ערגעץ. מ'קען אלעס, מ'קען אלעס, מ'קען אלעס, מ'קען אלעס אריין, איך נישט, אקעי. א מינוט. מ'קען אסאך זאכן, זאג מיר נאר וואס די ספר משלי זאגט. אפשר איז נאר על הרוב, ווייסטו וואס, אפשר איז נאר על הרוב, און וואס? נאך אלץ א גוטע עצה על הרוב. עס איז דא איין יוצא מן הכלל וואס ער קען זיין א רשע און גייט אים גוט. אויב מען האט גענוג געלט. איין מינוט, יעצט ביסטו שוין, יעצט זוכסטו שוין א אנדערע סארט שכר ועונש. איך זאג דיך אז ס'דא א מהלך וואס זאגט אז דו ווילסט א גוטע לעבן, דאס איז די וועג. וועסטו מיר פרעגן, כ'קען איינער וואס פונקט אים איז געלונגען. ווייסטו וואס? פאר איינעם איז געלונגען. על פי רוב, רוב מער מענטשן געלונגט דעם וועג ווי יענעם וועג. איך דארף נישט אפילו אנקומען די אלע קשיות פון קהלת האט זיך אמאל געטראפן עפעס א רשע וואס וואס האט איבערגעלעבט און אזוי ווייטער. האסטו געטראפן. מען רעדט דאך על הרוב און דאס איז אמת אויב די גאנצע וועלט און אזוי ווייטער. און דאס איז זיכער אמת. כ'מיין מער אמת ווי ווי נישט. און שוין. וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז ס'איז דא א אנדערע טעארי פון די זאך אויב מ'איז גוט וועט זיין גוט. וואס אין די טעארי איז נישט במקרה איז. ווייל ס'דא עפעס א גאט, אדער עפעס א מעשה, עפעס א שפילער פון אויבן וואס מאכט אז ס'זאל ווערן גוט אויב מ'איז גוט, נאר ס'פשוט געבט ארויס אז גוט, מ'קען זאגן די בחירה בדרך הטוב פירט אן צו גוטע תוצאות, אויב דו ווייסט עס נישט דארף דיך איינער פארציילן, די טאטע אדער די תורה, הואעווער ס'איז. ס'איז שווער צו זאגן עס אויף יעדע זאך. אפשר יענע זאכן זענען נישט גוט. אין אדער ווארדס דיס דיס טעארי איז ריעלי די די פראבלעם מיט לאמיר לאמיר אביסל מסביר זיין דאס איז וויאזוי הייסט עס די די פראבלעם מיט די ערשטע טעארי איז אז ס'האט נישט עכט א דעפינישן פאר גוט. לאמיר פארשטיין אזוי מיט וואס מיט וואס איז צו לייגן תפילין גוט ווייל מ'באקומט שכר פאר דעם? אויב די אייבערשטער וואלט געזאגט אז מ'זאל אז מ'זאל דווקא שלאגן די ברידער יעדן טאג וואלט וואלט יענץ געווען גוט. אויפן צווייטן טעארי דא. געדענקסט? ניין, צווייטע טעארי גייט פארקערט, ער זאגט, וואס קוק ארום ווער האט א גוטע לעבן, וועם ס'גייט גוט, ווער ס'לייגט תפילין גייט אים גוט, זעסט דאך אז ס'גייט אים גוט, נישט פארוואס עפעס, דאס איז די פארקערט, איט ווארקס בעקווארדס, איט ווארקס די אדער וועי אראונד, נישט ער דיסיידט אז דאס איז גוט, און נאכדעם געט דיסיידט ער דיך צו געבן קענדיס, ער קוקט ווער באקומט קענדיס. איין מינוט, אונז האבן גערעדט פון א משל פשוט, א משל פשוט, ווער ס'גייט נישט דורך די זונה דארט. ווער ס, מ'זעט אז ווער ס'האט חתונה געהאט און אזוי ווייטער גייט אים בעסער, מילא זאגט מען אז זאלסט דאס טון. ס'איז בעקווארדס. איין מינוט, מ'רעדט דאך אויף די אופן וואס איז פארקערט, אקעי? זונה פאר חתונה, פאר ווי אזוי זאגט ער סעקס איז פונקט ווי תפילין פאר סעקס, האט נישט קיין שייכות. אקעי. נו, כ'האב נישט פארשטאנען די קשיא. די קשיא האב איך נישט פארשטאנען. ס'איז צו טיף פאר מיר. קיצור. עס ארבעט פארקערט, אנדערע ווערטער ער זאגט גוט, וואס מיינט גוט? גוט מיינט האבן א גוטן לעבן, אלע מענטשן, נישט קיין, דאס נישט קיין, מ'דארף נישט גלייבן אין דעם, א גוטע לעבן, אז ער ענדזשויט זיך מער לאמיר זאגן, אדער וואטעווער וואס ס'מיינט, ס'איז אים בעסער. וויאזוי ביסטו מסביר דאס מיט תפילין למשל? איך גיי נישט יעצט פון, רעד יעצט פון תפילין. איך האלט נאך ביים לייגן תפילין. איך האלט, איך דארף, איין מינוט, איך דארף, איין מינוט, קודם איז נישט אזוי שווער צו פארשטיין, תפילין איז נישט אזוי שווער צו פארשטיין. תפילין איז אפילו דא מענטשן וואס האבן תפילין נאך פון די מצוות וואס זענען פשוט. ניין אבער דאס איין מינוט באט דזשאסט טו בי קלעיר די תורה שטייט נישט אז מיט לייגן תפילין וועט זיין גוט שטייט נישט אזא זאך אין מיין תורה חומש איך האב נישט געטראפן אזא זאך גאנצע תורה שטייט נישט ווי איז וואס פארוואס מיינסטו אז עס שטייט דאס ווי שטייט? דאס איז א פארט פון די תורה. שמוע תשמעו מצוות. אקעי איך שוין. אלע מצוות וואס דאס מיינט עס? כ'ווייס נישט אפשר איז דא מער מצוות וואס זענען מער מער ווארק בעטער ענד ווארק ווארס כ'ווייס נישט ס'איז זיכער אז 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 לייגן תפילין איז נישט גענוג. זיכער נישט אז מען קען זיין א רשע און שאקלען לולב. אבער דאס איז נאך א, עקזעקטלי, דאס איז נאך א שמועס. נאך א שמועס. נאך א שמועס. אונז זענען זייער צוגעוואוינט. איט דיפענדס וואט יו מין ביי גוט פאר די מענטש. אז ס'איז גוט. אז ס'איז גוט. אז ס'איז גוט. אוודאי. וואס איז די שאלה? וואס פארשטייסטו נישט? ניין, איך וויל נישט יעצט אויסזאגן טעמי המצוות. איך זאג נאר די טעאריע פון וואס איז. דאס ברענגט א קשיא. עז אוו. פאר עז דיס טעארי איז קאנסערנד, בסדר, ס'איז יענץ איז נישט קיין גוטע זאך, אויב ס'ברענגט נישט קיין גוטע תוצאות איז נישט, סאו נעם עס ארויס, שנייד עס ארויס פון דיין תורה, כ'האב נישט קיין פראבלעם, איך זאג דיך דא א טעאריע, איך זאג דיך נישט דא קומען צו אפאלעדזשייזן פאר די תורה, נישט דאס איז מיין שיעור, קיינמאל נישט, איך קום דא מסביר זיין כל התורה כולה על רגל אחת, און נישט צו אננעמען זיך פאר די תורה, איך זאג דיך אז דאס איז א טעאריע וואס ספר משלי רעדט טאקע נישט לייגן תפילין, ספר משלי רעדט וועגן לייגן תפילין, ער זאגט טאקע נישט דאס, וואס זאגט ער? אז אויב וועט זיין פויל און מ'וועט נישט זייען אין די ווינטער, וועט נישט זיין וואקסן אין זומער, דאס זאגט ער. דאס איז זיין תורה. אקעי? ס'איז גאנץ א גוטע תורה. וואס איז מיט לייגן תפילין, צו ס'שטימט אריין אין די אין די פרעימווארק אדער נישט? א גוטע שאלה. איך זאג דיך די מהלך וואס ער זאגט. דאס זענען זייער רוב שלעכטע זאכן, רוב עכטע שלעכטע זאכן זענען בכלל ספר משלי. אוודאי. ער רעדט פון א גנב, די משנה האט די זעלבע סטארי וואס כ'האב געזאגט וועגן א זנות האט ער וועגן א גנב. וועגן חברת גנבים. נישט גנב'ן, נישט גנב'ן האט נישט בכלל נישט מיט זיך, חוץ דעם? יא אוודאי. זייער א שוואכע קעיס פון נישט גנב'נען. ניין ס'נישט שוואכע קעיס, ווייל דו קריעטסט א וועלט פון. איין מינוט, אקעי איך קען נישט, איך וויל נישט דאס איבער, איך האב שוין געזאגט יענע תירוץ איינמאל. איך בין זייער געלונגען, איך, איך, ווען, איין מינוט, דאס איז עקזעקטלי, באט איך האב דיר געזאגט, איך האב דיר געזאגט, איך האב דיר שוין געזאגט די תירוץ, איך האב דיר געזאגט די תירוץ. דו ביסט, דו וואס, וואס איז די גרויסע חכם וואס גייט זיין א יוצא מן הכלל, ער איז גערעכט. איך איך זאג דיך, איך טריי צו מאכן די מינימום ארגומענט, איך קען נישט, איך דיך דארף נישט מאכן, דו ביסט די האלטסט דיך, דו ביסט די חכם, די ערשטע, איינער פון די ערשטע חכמים וואס מ'גייט זיי נישט כאפן ביי די גניבה, רוב גנבים כאפט מען אין די ענד, ס'הייסט סוף גנב לתליה, דאס איז א שכל הישר זאך, נישט קיין אמונה, על פי רוב כאפט אים, ווייל ס'איז דער'ס ריזענס, דער'ס סטראקטשורעל ריזענס וויי, באט כ'גיי נישט יעצט אריין, באט על פי רוב כאפט מען, אדער ס'איז שווער מ'זאל נישט כאפן, אבער דו ביסט די ערשטע וואס מ'גייט מאכן א פערפעקט קריים, ס'איז נאו פראבלעם, דו ביסט גערעכט. איך רעד נישט צו דיך, איך רעד על הרוב, רוב מענטשן זענען נישט אזוי קלוג ווי דיך, רוב מענטשן איז איז בעסער א בעסערע פלאן צו לעבן איז צו נישט גנב'נען ווי צו יא גנב'נען, פאר רוב מענטשן. יא אבער דער דזשאדזש וואס וואס פראסעקיוט דעם קרימינאל ער פראסעקיוט אים נישט ווייל ער האט געטוהן עפעס וואס איז נישט אויסגעהערט. יעצט פרעגסטו קשיות פארוואס די דזשאדזש טוט זיין עבודה, איך בין נישט יעצט געקומען מסביר זיין די דזשאדזש, איך בין נישט איך בין נישט יעצט געקומען מסביר זיין די דזשאדזש, זעסט? אקעי די דזשאדזש דארפסטו פרעגן. עקזעקטלי, אבער נישט דאס דאס די דזשאדזש רופט ראנג, וואס איז ראנג פאר דיך? עקזעקטלי, דזשאדזש האט זיך זיינע חשבונות, זאלסטו פאר אים פרעגן. איך בין נישט געקומען דא מסביר זיין, נישט אזוי ווי איך בין נישט געקומען מסביר זיין די גאנצע תורה, איך האב אויך נישט געקומען מסביר זיין אלע דזשאדזשעס. זאלסט פרעגן די דזשאדזש, איך ווייס נישט. איך וויל סך הכל וואס איך וויל זאגן אנקומען דא איז, זייער א איידעלע זאך. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזער צו אונזער נפש זאך, אקעי? סאו אונז האבן אונז האבן די צוויי טעאריעס, און ס'דא ס'דא אזא וועג פון פארשטיין כל התורה כולה, אויב מ'וויל דווקא וויסן, תפילין מאכט דיך גוט, און אזוי ווייטער. יעצט, אויב מ'וויל צוריק גיין צו די נפש, דארף מען פארשטיין אז ס'דא עפעס ריעל דא, אין אנדערע ווערטער, וואטעווער ווי קאל א סאול, וואטעווער עס איז די וויאזוי מ'איז עס מסביר, וואס איז באמת אונזער נושא פון די אמת'דיגע נושא פון די שיעור, באט וואטעווער ס'איז. דאס איז וואס ס'מיינט צו זיין א מענטש, רייט? דאס איז וואס מאכט דיך א מענטש. אקעי? יעצט, אויב די די וועג וויאזוי ס'גייט גוט פאר א מענטש איז אז דער גאט, דער געטשקע בעצם, שיקט אים קענדיס פארן זיין גוט, איז שיקט ער עס פאר דעם נפש, מילא דער נפש איז א היכי תמצא אז ס'זאל ארבעטן, למשל אויב ס'איז נישט היינט, למשל א נפש וואס מאכט מיך היינט די זעלבע ווי מיך מארגן, איז אויך דער וואס מאכט מיך היינט די זעלבע ווי מיך נאך תחיית המתים, ווייל די נשמה בלייבט. עס דארף נאר עפעס א עפעס א חפצא פון נשמה וואס אויף אים איז חל די שכר, און ער וועט אויפשטיין צו תחיית המתים. מילא אויב איז נישטא קיין, איז זייער וויכטיג, איז זייער וויכטיג פאר די אלע מענטשן וואס לעבן אין די אין די ווערזשען פון שכר ועונש, פון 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 מענטשליכקייט, פון זיין גוט ווייל עס באקומען שכר, איז זייער וויכטיג צו גלייבן אין א געוויסע קיינד אוו נשמה. זייער וויכטיג צו האבן עפעס א חפצא, עפעס א ממש א חפצא, וואס קודם כל ס'דארף קענען לעבן יעצט, ס'דארף קענען זיין די זעלבע פון נעכטן ביז היינט, איין זאך, און ס'דארף זיכער זיין די זעלבע פון היינט ביז נאך ווענעווער די שכר וואס אונז גלייבן גייט קומען ווייל ס'איז נישט געלונגען די מאל, וועט מען האפן אז נעקסט מאל באקומט די קענדי, איז זייער וויכטיג, און אויב וועסט קומען פאר אזא מענטש און אים זאגן אז רבי לעבן, נישט דא אזא נשמה, קיינער האט קיינמאל נישט געטראפן, עט ער ווערן א, עט ער, עט ער, ער ווייסט, עט ער ווערן שלעכט, עט ער, עט ער טון שלעכטע זאכן, עס וועט אים זיין שלעכט, אמת? סעדלי. אבער ווייל ער ווייסט נישט אז ס'גייט אים זיין שלעכט, ער וועט טון שלעכטע זאכן. מה שאין כן, מה שאין כן, עס איז זייער וויכטיג, מה שאין כן, טאמער איינער פארשטייט, אז צו זיין גוט מיינט אז דו זאלסט זיין גוט. ס'מיינט נישט אז דו זאלסט טון א זאך וואס א צווייטער האט געזאגט ער גייט פאר דיך געבן שכר. דאס הייסט נישט בכלל צו זיין גוט. סאו ס'מוז זיין עפעס א זאך וואס הייסט אז ס'איז גוט. פיגור אויס וויאזוי איז עס גוט פאר א מענטש. און ביי די וועי, א מענטש, אסאך מענטשן גייען טאנצן און זאגן פלעזשער איז גוט. פלעזשער איז נישט גוט. רוב מענטשן קענען נישט לעבן נאר לעבן פון פלעזשער, אפשר עגעין אויב דו ביסט איין חכם, איך רעד דאך נישט פון דיך, רוב מענטשן דארפן למשל מינינג עט ליעסט, אז נישט קענען נישט לעבן, וואטעווער מינינג מיינט, ס'איז זייער א מאדנע ווארט, נישט יעצט אריין, אבער רוב מענטשן ווילן ווילן נישט. פלעזשער נישט בעיסליין, ס'קען נישט אלץ. ווילן נישט פלעזשער, אזוי ווייטער, ס'איז נאך פראבלעמס מ'דארף כסדר סטארט רעדן, ס'איז אסאך פראבלעמס מיט זאגן אויב דו האלסט אזוי, אין הכי נמי, דו קענסט דו האלטסט אז דו ענדזשויסט דיך און דו גייסט זיך אלעמאל ענדזשויען, דו גייסט, און ס'דא וועגן, ס'דא גאנצעטע שיטות רוחניות וואס זייער גאנצע תכלית איז מ'זאל זיך אלעמאל ענדזשויען, ס'איז זייער שווער, ממילא דארף מען מעדיטעיטן, און אזוי ווייטער, בסדר, איך רעד נישט פון דיך, איך רעד פון נארמאלע מענטשן, רוב מענטשן, רוב מענטשן איז צו מאכן פלעזשער די תכלית איז נישט קיין וועג, אנדערע ווערטער ס'איז נישט, ס'איז נישט וואס איז גוט פאר זיי, דעטס נאט וואט דעי וואנט. מילא דארף מען אויספיגערען, וואס? די וועסט פיגערד איט אוט, אמעריקע. אמעריקע האלט האט עס אויסגעפיגערט? אז ס'איז זיי גוט אדער נישט? איך פארשטיי נישט. דאס איז די ציל, די ציל פון לעבן איז. איך ווייס נישט אויב דאס איז די ציל פאר זיי, איך ווייס נישט. איי דאנט טינק סאו, איי דאנט טינק עניוואן ריעלי בעליווס דעט, קאוז איף דעי וואלד ריעלי בעליוו דעט, לייק לייק דער איז אלוועיס א טאט עקספערימענט קאלד די ווייער העד, יא ענק ווייסן? פארוואס רעד איך וועגן דעם? פארוואס פארוואס גייט זענען נישט אלע מענטשן אויף העראאין, רבונו של עולם? אז ער הרג'ט. אה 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 איין מינוט. לאמיר אנהויבן צו מאכן א חשבון, אפאר וואכן, אפאר וואכן, סאו האסט שוין האסט שוין געטראפן א תירוץ, האסט שוין געטראפן א א וועג ארויס. איין מינוט, איך זאג דיך אז צו זיין אויף אופיאוידס איז די גרעסטע תענוג, מענטשן, איך האב עס קיינמאל נישט געטרייט, אבער מענטשן וואס האבן עס געטרייט האבן מיר פארציילט, ס'איז, האסט קיינמאל נישט געפילט אזא געשמאק אין דיין לעבן, פראבלעם איז אז ס'בלייבט נישט אויף אייביג, סאו וואט? מען טרייט א גאנצע צייט ביז מען שטארבט און שוין, דעטס די פוינט עניוועיס רייט? וואטס ראנג וויט דעט? ס'האט א נייע פראבלעם. ניין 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 איך דארף נישט אנקומען צו דעם. פארוואס ווי האסטו גענומען די זאך פון 75 יאר? ביי די וועי ס'איז נישט, וועסט אויך מאכן אזא נאמבערס, דאס איז 20 פאן פאר צוויי יאר, ס'איז איין פאן פאר 70 יאר קומט נישט צו, אמת? קומט נישט צו. והא ראיה איז דא מענטשן וואס טוהן טאקע דעם מהלך חיים, רייט? אה, ס'איז דא א נייע זאך, מ'דארף קענען זיבעציג יאר, ס'איז עפעס א נייע כלל, דעטס נאט דזשאסט פלעזשער, ס'איז דא עפעס א נייע כלל, האסט שוין צוגעלייגט א נייע זאך. איך וויל נישט שטארבן מארגן. איך זאג דיך אז דאס איז, פארוואס נישט? ווייל איך וויל האבן אנדערע פלעזשערס אויך. אבער איך זאג דיך כ'האב דיך א בעסערע פלעזשער. רעד נישט פאר די דראג ריהעבס. איך וויל נישט מסביר זיין דעם. וואס איך מיין צו זאגן איז, דאס איז ווייל מענטשן, ווייל דאס איז נישט גוט. דעטס וויי, קאוז דערס סאמטינג ביסיידס פלעזשער דעטס טעלינג יו וואטס, וואט יור סעיאינג נאו איז וואן לייק ווערי בעיסיק טינג אז ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין תכלית, ס'איז דא אנדערע זאכן. פוינט איז, נישט געקומען דא יעצט אפפרעגן די שיטת העדאניזם, איך גלייב אז כמעט קיינער גלייבט נישט עכט אין דעם. דאס איז וואס איך מיין צו זאגן. רוב מענטשן, און אפילו אויב יא, איז ווייל ער פילט אז דאס איז א גוטע וועג פון לעבן. אנדערע ווערטער, דער'ס סאמטינג ביסיידס פאר דזשאסט ווייל והא ראיה, ער איז נישט א גאנצע טאג דראגס, ער איז נישט א גאנצע טאג מעדיטעישן, נישט א גאנצע טאג אלע מיני אנדערע אופנים וואס פארשידענע מאדנע מענטשן האבן אויסגעפיגערט צו זיין אלעמאל פלעזשער. איך ווייס נישט אויב מ'איז שוין, אויב מ'איז שוין, איך ווייס נישט. איך מיין אז נישט, איך מיין אז ס'איז א טעות, דו האסט נישט פארשטאנען ריכטיג. דער וואס זאגט די פשט מוז שוין זיין א נארישע פשט. ער מיינט נישט דאס. אוודאי נישט. ער רעדט נישט, ער זאגט נישט דאס. איטס דזשאסט א וועי אוו. אבער ס'איז נישט דעטס די פוינט. פוינט איז אז דאס איז נישט, נישט קיין גוטע דעפינישן. אין אנדערע ווערטער לאמיר צוריק גיין אבער צו די עיקר, עיקר, די עיקר, די עיקר זאך וואס איך טריי צו אנצוקומען. וואס איך טריי דא אנצוקומען איז אויב אזוי דארף מען אויספיגערן א זאך וואס די, וואס די גוטע זאך איז, וואס די גוטע לעבן איז. און ווי אזוי צו זיין, צו טון גוט וועט ברענגען צו דאס, איז זיין גוט. ענד דערפאר אלסא. וואס זיין גוט פאר וועמען? זיין גוט פאר דיך, מיינט דערמיט זיין גוט פאר דיין, פאר דיין סאול, פאר דיין נשמה. דעטס אנאדער וועי אוו סעיאינג, רייט? ממילא קענסטו אויספיגערן עפעס א אנדערע סארט נשמה. דו דארפסט נישט די חפצא פון נשמה. נישט דאס וואס דו זוכסט. אויב איך וועל דיך קומען זאגן, איך רעד נישט צו ס'איז סורווייוו דעט, דעטס אנאדער קוועשאן. איך דארף נישט אפילו אנקומען צו דעם. די אמת דארף, דארף באמת נישט אנקומען צו דעם. און איך וויל זייער, איך האלט זייער שטארק פון דעם. מען דארף נישט גלייבן אין עולם הבא צו זיין א, צו, צו, צו זאגן אז ס'דא אזאך א גוטע לעבן, אויב ס'איז גוט. והא ראיה, די תורה זאגט נישט דאס. אין פשוטו של מקרא. מען דארף נישט האבן קיין עולם הבא, ס'זאל זיין א זאך א גוטע לעבן, און א וועג אנצוקומען צו דעם וואס איז גוט, און א וועג וואס מ'טוט א שלעכטע לעבן וואס איז שלעכט. דאס שטייט אין פשוטו של מקרא, שטייט נישט גארנישט וועגן עולם הבא, און דאס מיינט אז ס'איז דא אמת'דיג א וועג צו טראכטן אזוי. און איי וועסטו פרעגן א קשיא, יעצט וועסטו פרעגן א גוטע קשיא, און דער רמב ם האט כמעט אזוי פארשטאנען, איך ווייס נישט אויב ממש. וועסט פרעגן א גוטע קשיא, איך רעד נישט, איך זע דאך נישט אז אלע מענטשן וואס טוען גוט, וואס לייגן תפילין, ווערט זיי, גייט זיי גוט. אה? יא? גייט זיי בעסער. איז קודם כל דא פשוטע תירוצים פאר די קשיא. דאס דער רמבן זאגט אין שער הגמול. דעטס נאט, קודם כל דער רמבן זאגט אז עס איז נישט אמת. עס איז דא א מיעוט, אגעין, בעק טו מיי רוב און מיעוט שאלה. ווייסט וואס, אויב דו ביסט די איין צדיק ורע לו, לאמיר רעדן. איוב, איוב איז דאך א מאדנע מעשה. איוב איז ריטען טו שאו יו האו וויערד איט איז טו האוו א צדיק ורע לו. ביי די וועי, איטס עקסטרים סטארי. ס'איז ממש די גרעסטע צדיק אויף די וועלט. ס'האט געהאט די גרעסטע צרות אויף די וועלט. על פי רוב, זאגט דער רמבן, און איך מיין נישט אז ער איז אינגאנצן ראנג, על פי רוב איז די צדיק וטוב לרשע ורע לו. וועסט ארום קוקן וועסטו זען. ענק זאגן אז עס איז נישט אמת. דער צדיק ורע לו, דער צדיק ורע לו איז נישט גראד, נישט במקרה. דאס מיינט ער נישט קיין צדיק. ווייל דער צדיק ורע לו געווענליך איז א שלמזל. דו זעסט אז ער גייט שוין שלעכט מיינט ער נישט קיין צדיק. נישט קעיפעבל זיך עצה געבן אויף די וועלט. סאו, זאג איך קודם כל. דארף האבן א זאך וואס רופט זיך, דארף זיין קעיפעבל, דארף זיין טויגליך. סתם אז עס איז זייער אסאך פון די. ס'כאילו ס'דא א רול אז א צדיק איז גוט נאר ס'דא עקסעפשאן. איין מינוט האסטו געמאכט א רוב האסט דיד יו איווען לוק איך דו ווייסט נישט די גאנצע וועלט כ'מיין ביי די וועי דאס איז דיפרענט דיסקאשען באט איי טינק דעט דיס איז וואן אוו די טינגס ווער עוועריוואן סעיס טינגס ענד דעי דידנט עקטשעלי טשעק. לאמיר מאכן עני טעיק עני קרייטעריע יו דידנט איווען טריי עניטינג רייט דו זאגסט סתם ס'זעט דיך אזוי אויס מענטשן האבן סתם א בייעס צו זאגן שלעכטס נישט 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 אזוי דער רמב ם אסאך אסאך מענטשן טענה'ן דאס אפילו דער רמב ם טענה'ט דאס אז דאס איז סתם דאס איז סתם רשעות. לעטס מעיק א וואוט העיר. אפשר רשע וטוב לו שטימט נישט ווייל צדיק ורע לו איז דער פנים. ניין רשע וטוב לו איז נישט קיין פראבלעם דער רמבן זאגט ווייל די אייבערשטער איז א גוטער ער געבט פאר די רשע אויך. פראבלעם איז נאר צדיק ורע לו. אזוי זאגט דער רמבן רשע וטוב לו איז נישט קיין קשיא בכלל. די אייבערשטער מוז אלעמאל אה נישט היינט איז ער געווען א גוטער מדה א גוטער. נישט קיין פראבלעם. איז דאך מער גוט ווי שלעכט. וואס איז די שאלה פון רשע וטוב לו? צדיק ורע לו מאכט זיך אמאל, קודם כל ס'איז זייער שווער צו טרעפן א צדיק גמור, אזוי זאגט דער רמבן, דארפסט זיך טרעפן א צדיק גמור וואס איז אים רע גמור, על פי רוב, סאם, באט דעטס א ווערי עקסטרים קעיס, קודם כל נישטא קיין צדיקים גמורים, רייט? אלע צדיקים וואס איך האב צרות, אלע צדיקים וואס איך קען, אלע צדיקים וואס איך קען וואס האבן צרות ווייס איך פון וואס די צרות קומט. נישט אזוי קאמפליקעיטעד אויסצופיגערן. אזוי? יא. וואס איך זאל אנהייבן צו פארציילן? ווייסט נישט וואס מיין אייגענע צרות קומען. איך קען דיך נישט זייער גוט. דו האסט אויך אזויפיל צרות. צדיק מיינט נאר צדיק גמור? צדיק ורע לו מ'זעהט אז ס'גייט נישט צוזאמען, ס'פארט נישט צוזאמען. מ'זעהט אבער יא. אה, באט איין מינוט, באט דעט, דיס סטעיטמענט היער איז נאט, איז נאט בעיסד אן עניטינג איי טינק. מ'זעהט זייער שטארק ווי דער רמב ם גייט גיסט זיך אויס די הארץ, ער האט צרות מיט זיין ברודער ער איז געשטארבען, די אלע זאכן, פארוואס איז זיך אים עס געקומען? דו ווילסט איך זאל זאגן? דו ווילסט איך זאל זאגן? באט די רמב ם העד א גוד לייף סך הכל. מאטש בעטער דען די רשעים. מאכט אזוי. א ברודער געשטארבן איז א גרויסע צרה. ס'איז אלץ צרות באט איטס נאט בעטער דען אדער טינגס. אוו קאורס הי העד א גוד לייף. ער זאגט דאך אין יענע בריוו אליינס זאגט ער אז ער האט א גוט לעבן. ווען ער לערנט קען ער פארגעסן פון אלעס. ביי די וועי נאך אלייוו. אזוי זאגט ער, אזוי זאגט די רמב ם. אין יענע זעלבע בריוו שטייט אז דאס איז אלץ ווען איך לערן נישט, ווען איך זעץ זיך לערנען, עני אפילו חכמה אדער תורה, דעמאלטס גייט, דעמאלטס איז מיר גוט. דאס איז א קעפעביליטי דעטס נאט עקסעסיבל טו רשעים, רייט? ווייל זיי קענען דאך נישט לערנען. עטליסט פארט אוו בינג א צדיק איז קענען איז לערנען, רייט? אפשר אינגאנצן, אבער עטליסט פארט. סאו על כל פנים, אבער איך רעד נישט פון דעם, קודם כל על רוב קען מען דאס זאגן, אבער לאמיר, לאמיר שוין אפילו זאגן אז מען דארף צולייגן עפעס מער טיפער, יא? אבער די מער טיפע זאך גייט מיט אנדערע ווערטער. כ'דארף זאגן וואס איז א נשמה? אזוי ווי דער פשוט'ער איד זאגט, אה, דו מיינסט אז דו ביסט וואס דו זעסט, וואס דו לעבסט יעצט, וואס דו ביסט, וואס דיין נשמה גייט זיין עולם האמת און תחיית המתים, איך ווייס וואס. די זעלבע זאך קען איך זאגן. די זעלבע זאך, און דאס איז א טרו טינג דעט רמב ם אלסא סעד, הי רמב ם אלמאסט טינקס דעט איט ריעלי סאלווס צדיק ורע לו, באט נישט, עגעין, ס'נישט אונזער נושא צדיק ורע לו, אונזער נושא איז ווי צו האבן א גוטע לעבן. כ'קען דיך מסביר זיין, אז וואס איז א נפש, וואס איז א גוטע נפש, וואס איז א נפש און דערפאר וואס איז א גוטע לעב, רייט? טו קוועשאנס דעט גאו ווערי וועל גאו טאגעדער, אויב אזוי ווי, ניין, כ'מיין זיין פשוט, רייט? דזשאסט טו בי טו בי קלעיר. אויב מ'וועט וויסן וואס איז א וואס איז א נפש, וואס איז א מענטש, ריעלי, רייט? יו וויל אלסא נאו וואט א גוד פערסאן איז. ווערי סימפלי, רייט? א קאר, כ'וועל דיך פרעגן וואס איז א קאר? מה זה קאר? זאג איך א דעפינישן, א הגדרה פון א קאר, וואס איז למדן, וואס איז א קאר? א זאך וואס טראגט זיך צו דרך. זייער גוט, א זאך, א זאך וואס פארט שנעלער ווי א פערד, אקעי? א קאר איז א זאך וואס נעמט מיך פון לעיקוואד ביז ניו יארק פון בערך א שעה, גאנץ א געשמאקע זאך, דאס איז א קאר. אקעי, דאס, איך זאג נישט אז ס'איז א גוטע זאך, דעטס א קאר. יעצט וואס איז א גוטע קאר? וואס טוט דיר דאס גוט? אויב ס'איז נאך ממש גוט, דארף איך נישט אפילו דרייען די סטירינג וויל, און ס'פארט שנעל. וואס איז א שלעכטע קאר? וואס מיינט א שלעכטע קאר? וויאזוי איז א קאר שלעכט? א לעקסוס וואס פארט פערפעקט און מ'קומט אן צו שלעכטע פלעצער. איך ווייס נישט, דאס איז נישט קיין שלעכטע קאר, דאס איז א שלעכטע מענטש וואס איז אין די קאר. א שלעכטע קאר, בתור קאר, נישט בתור, דו האסט צוגעלייגט א אנדערע זאך, מוסר, ס'קומט אן גוטע פלעצער, און ס'איז א גוטע פלאץ. א גוטע, שלעכטע קאר איז דזשאסט א קאר וואס איז נישט ממלא, וואס אונז רופן אויף מוסר שפראך, די בעלי מוסר זאגן ער איז נישט ממלא זיין תפקיד, רייט? ער איז נישט. ער איז נישט קיין גוטע קאר, ער איז אפשר א גוטע, איך ווייס, א גוטע דעקארעישן, ביי די וועי איף דערס א ווערי נייס קאר, דזשאסט אייל שאו יו ווערי קליערלי, איף דערס א ביוטיפול קאר, גיין צו א קאר שאו, ווייזט דיך א ביוטיפול קאר, ס'זעט אויס ממש דאס, אבער ס'האט נישט קיין ענדזשין אינעווייניג, אמת? ווייל ס'איז נאר א, ס'איז בכלל נאר א דמיון וואס איינער וויל דיך פארקויפן עפעס, ס'האט בכלל נישט, ס'איז נישט קיין קאר, ס'זעט אלעס, ס'האט אלעס, פעלט חוץ פון, חוץ פון די פוינט פון א קאר, רייט? חוץ פון די פאנקשען פון א קאר האט עס נישט. דאס איז א זייער שלעכטע קאר, הגם אז ס'זעט אויס זייער שיין. אקעי, לעטס סעי דערס א קאר דעט, מ'וועט מסביר זיין פונקטליך ווען ס'ווערט א קאר, עס זעט אויס, ער טרייט אויסצוזען ווי א קאר, איז א פעיק קאר, רייט? איז א פעיק קאר, ער איז נישט א פעיק, אויב ער זאגט אז ס'איז א, עגעין, איך פארשטיי וואס דו זאגסט, באט דו פארשטייסט די משל, אקעי? אדער, כ'האב א זייער שיינע קאר אבער ס'צוברעכט זיך יעדע צוויי מינוט. אויך א שלעכטע קאר. שלעכט? וואס הייסט שלעכט? דאס איז די שאלה, וואס הייסט איז שלעכט? רעלאטיוו? א מענטש טוט שלעכט מיינט, שלעכט איז אלעמאל שלעכט, די ווארט שלעכט איז אלעמאל רעלאטיוו, דאס איז אריסטאטעל. שלעכט אדער, דעטס דעטס וואט בעד מיענס, דער איז נאו בעד אדער דען דיס, בעד איז אלוועיס רעלאטיוו טו וואט יור סופאוזד טו בי, רייט? רעלאטיוו וואט יו אר, רייט? די א קאר איז א זאך וואס פארט, אויב ער פארט נישט איז א שלעכטע קאר, אויב ער פארט סלאו איז א האלבע גוטע קאר, אויב ער פארט א טאג יא א טאג נישט איז א צורידערטע קאר, איז א עובד אזא, דאס איז וואס א קאר איז, יא? אויב א קאר וואלט, אויב מ'זאגט אויב א קאר איז א שיינע א שיינע זאך דעמאלטס דארף ער נישט פארן, דעמאלטס דארף ער נאר זיין שיין, רייט? אויב ער איז ביידע דעמאלטס זענען ביידע. זיין שלעכט איז נישט צו טוהן די תפקיד. עקזעקטלי, דעטס א בעיסיק דעפינישן אוו שלעכט. און אויף אלע זאכן זענען אזוי. וואס איז שלעכט? א שלעכטע זאך איז תלוי וואס יענע זאך איז. א שלעכטע קאקאש קעיק איז טעיסט נישט גוט. יא? ס'איז גאנץ גוט אויף בתור בתור אנשטאפן די בית הכסא איז גוט אבער בתור קאקאש קעיק איז נישט גוט. רוב מענטשן נוצט די קאר. בסדר. בסדר, ביי דיס דעפינישן, אגעין, איך דארף נישט אנקומען צו ס'איז אמת'דיג א דעפינישן, איך נישט קיין חילוק, א שלעכטע קאר איז א קאר וואס פארט נישט, א שלעכטע מענטש איז א מענטש וואס מענטשט נישט, אקעי? ער מענטשט נישט ריכטיג. דאס מיינט א שלעכטע מענטש. אין אדער ווארדס, אויב איך וועל דיר וויסן וואס א מענטש איז, וואס איז די גדר פון א מענטש, וואס איז די נשמה פון א מענטש, וועל איך דיך קענען אויך מסביר זיין וואס איז א גוטער מענטש, וואס איז א שלעכטער מענטש. און אף קאורס, נאו יו אנדערסטענד דעט די שכר מיט די עבודה זענען ליטערלי די סעים טינג. מאר אר לעס. דארף נישט אנקומען צו קיין שום גאט כאילו, גאט האט עס געמאכט די גאנצע צייט. אוודאי איז עס די זעלבע גוט פון משלי. אוודאי איז די זעלבע גוט פון משלי. משלי איז א קאנווינסינג וועג אפשר איז איך זאל מיך אויפפירן אזוי, דער נישט, דער נישט קיין שום, פארוואס זאל איך וועלן זיין? איין מינוט, ס'איז די זעלבע, לאמיך לאמיך זאגן, ס'איז די זעלבע פון משלי לאפוקי די פשט כאילו פון די חומש למשל וואס מ'פארשטייט, ווייל עטליעסט אין די סענס אז ס'איז נישט אז א גאט גייט קומען און און שפילן שאך, אקעי אין די סענס. ס'איז טיפער פון משלי, קען זיין דאס מיינט משלי, איך זאג נישט. משלי זאגט פשוט און איך זאג אויך אביסל טיפער, ווייל אין אנדערע ווערטער, למשל, איך וועל זאגן א משל, רייט, למשל, משלי זאגט, אלדאו איטס נאט סאו סימפל דעט דיס איז טרו, באט לאמיר זאגן נאר א משל, אקעי? למשל משלי זאגט אז מ'זאל נישט זיין פויל, פארוואס זאל מען נישט זיין פויל? ווייל ווען מ'איז פויל וואקסט נישט די פעלד, אינטערעסאנטע טבע, ביי די וועי דיס איז עמעזינג, יו שוד בי עמעזד ביי דיס, איטס א נס, ניין איטס נאט א נס, איטס נאט א נס באט איטס עמעזינג, אונז זענען זייער צוגעוואוינט צו דעם, באט יו שוד בי עמעזד, ס'איז א פלא'דיגע זאך אז ס'דא א שדה איש עצל עברתי, און מ'זעט עס נישט גלייך, יא, אין די ווינטער גייט ער, ער טוט די זעלבע וואס אלע אנדערע, נישט ער טוט די זעלבע, ס'גייט אים אזוי גוט ווי יעדע איינער, רייט? דזשאסט בי קלעיר, ס'איז דא א חידוש דא, און ס'איז נישט נאר א חידוש אז מ'זעט עס, ס'איז אויך א חידוש אז אז די וועלט ארבעט אזוי. איטס עמעזינג גאד מעיד די ווארלד אין דיס וועי. אין אדער ווארדס, דו זעסט, ס'איז דא א מענטש, ס'איז נישטא קיין ריזן פארוואס, ס'איז נאר א הכרח פארוואס ס'איז אזוי. יא, איך פארשטיי עס, ווייל מ'זייעט נישט, וואקסט נישט. און פארוואס איז דאס? יא, שכוח, דעטס דזשאסט די ווארד. נעיטשער איז די גרויסע חידוש, איטס א חידוש, איף יו קוד סטעפ אוט אוו איט פאר א סעקאנד יו וויל סי. דעטס א חידוש, עקזעקטלי, עקזעקטלי, עקזעקטלי. דערפאר אויב איינער זאגט א גרויסע דרשה רבותי זאלסט וויסן אז ווער ס'זייעט נישט האט נישט, קודם כל אסאך מענטשן ווייסן דאס נישט, אר עטליסט ליוו עז איף דעי דאנט נאו איט, רייט? אסאך מענטשן, עס איז נישט דו זאגסט אז אז נעיטשער יעדער איינער ווייסט, נישט יעדער איינער ווייסט, והא ראיה מ'דארף דאך אלץ זאגן מוסר קעגן זיין פויל. מ'דארף דאך אלץ. נישט נאר אין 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 בר אין אין ישיבה זאגט מען דעם מוסר אז מ'זאל נישט זיין פויל, נישט לערנען די גמרא וועט מען נישט קענען, נאר אויך אין ביזנעס דארף מען דאך זאגן דעם מוסר. ס'דא אסאך מענטשן וואס זענען, זיי טראכטן, איך מיין ערנסט, ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס זיי כאפן דאס נישט, זיי האבן עס נאכנישט מפנים געווען אז אויב מ'ארבעט נישט האט מען זיכער נישט, אז מ'ארבעט יא, א ספק, יא, אויב מ'ארבעט נישט האט מען זיכער נישט, אמת? נאכן ארבעטן איז די גמרא דארף מען מרבה זיין, דארף מען דאווענען, כ'ווייס נישט אזוי, יא, אבער פארדעם האט מען זיכער נישט. עגעין, יוצא מן הכלל, דו ביסט דער וואס גייט געווינען די לאטערי. אבער די אלע אנדערע מענטשן, אפילו געווינען די לאטערי דארף מען עפעס טון, יא? אן קויפן א טיקעט געווינט נישט קיין לאטערי אויך נישט. אקעי, דאס איז נאך א גרעסערע, אבער חוץ פון דעם יוצא מן הכלל, אז מ'ארבעט נישט האט מען נישט, און דאס איז סאמטינג דעטס ען עמעזינג חידוש ביי די וועי. עס איז נישט נאר א חידוש אז מענטשן כאפן עס נישט, נישט ס'איז א חידוש אז מ'זעט עס נישט גלייך, נעמט צייט צו כאפן, יא, מ'דארף ווארטן ביז איבער א יאר זאל זען צו וואקסט ביי אים און ביי אים נישט, והנה פלוצלינג איז מלא קוצים וחרולים ביי די צווייטע נישט. און ס'איז א פלא בעצם פון די זאך. די ווארלד איז אזוי ווי ס'שטייט, די אייבערשטער כונן וישבת על הכסא, איך ווייס נישט, צדק ומשפט מכון כסאך, די וועלט ארבעט מיט א צדק און משפט, מיט א מורא'דיגע לאגיק, ווער ס'ארבעט האט, ס'איז נישט מעדזשיק, נישט, ס'מאכט זיך נישט קיינמאל נישט אז ווער ס', אגעין, איינמאל, ס'מאכט זיך קיינמאל נישט אז דער וואס האט נישט געארבעט האט און דער וואס ארבעט נישט האט יא. ס'איז א מורא'דיגע יושר פון די וועלט ארבעט, די וועלט ארבעט מיט א געוויסע אמת, מיט א געוויסע צדק, אקעי? דאס איז בתכלית הפשטות. יעצט אויב דו ווילסט קען מען גיין אביסל, קען מען רעדן אויף טיפערע לעוועלס, קענסט טיפערע לעוועלס איז א, איי העיט דיס ווארד, קען מען עס מאכן אביסל מער איידל, קען מען רעדן אביסל מער צו די זאך, אין אנדערע ווערטער, וועסט זאגן אמת, ספר משלי רעדט טאקע פון דיין פעלד, דאס גייט נישט וואקסן אויב דו זייעסט נישט איין ווייל דו ביסט פויל, אבער יעצט קען מען רעדן פון דיך. מ'קען אפילו מיט דעם פארענטפערן די קשיא. אמאל מאכט זיך יא, עס קומט א שטורעם און אלע פעלדער ווערן פארשוועמט נישט קיין חילוק ווער ס'איז געווען פויל אדער נישט, יא? אבער ס'איז נאך אלץ דא א חילוק פון די מענטשן וואס זענען געווען פויל און נישט געווען פויל. ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז פארט פון א גוטע מענטש, נישט נאר א גוטע פעלד, ס'איז פארט פון זיין א גוטע מענטש, א אדם השלם, דאס הייסט, דיס וועיר יו געט דיס לענגוויזש אדם השלם רייט? א אדם השלם ס'הייסט א גוטע מענטש, א גאנצע מענטש, אנדערע ווערטער נישט א האלבע קאר מיט דריי רעדער, א גאנצע מענטש, ער האט אלע זאכן וואס מאכן א מענטש א גוטע מענטש, איינע פון די זאכן וואס מאכן א מענטש א גוטע מענטש איז נישט זיין קיין פוילע שטריק. ס'איז נישט נאר ווייל זיין פעלד גייט גייט זיין גוט, אין א סערטען סענס איז אפילו פארקערט, א גוטע מענטש ארבעט, איז נישט פויל, וואטעווער ער האלט זיין גאול איז גייט ער עס טון, און אויפשטיין אינדערפרי און עס טון. איז דער מענטש וואס ער האט געארבעט אין די ווינטער און דער צווייטער מענטש האט נישט געארבעט, הגם אלע פעלדער זענען געווארן פארשוועמט אין די רעגן דארט, איז נאך אלץ א בעסערע מענטש, האט נאך אלץ א בעסערע לעבן, איז נאך אלץ מער מענטש. די שכר ועונש סטיל ווארקס, איווען איף דאו איט דידנט ווארק אין די אין די לעוועל וואס דו האסט געמיינט אז ס'האט געדארפט ארבעטן, איז טאקע א פראבלעם. געווענליך ארבעט עס דארט אויך, אפילו ווען עס ארבעט נישט דארט, בלייבסטו נאך אלץ די בעסערע מענטש. און א בעסערע מענטש איז נישט. וואס האסטו פון זיין א בעסערע מענטש אבער? דעטס די, דערס נאט, יו קענט העוו עניטינג עלס, ביי דעפינישן. בעסערע מענטש מיינט נישט די אייבערשטער האט דיך מער ליב, בעסערע מענטש מיינט נישט די תורה זאגט אז ביסט א בעסערע מענטש. ער, אזוי ווי, א בעסערע מענטש אזוי ווי בעסערע קאר. על משקל בעסערע קאר. אין די דרייוועי וואס א חילוק א גוטע קאר אדער שלעכטע קאר? אוודאי, ער פארקט נישט. איף הי וואזנט סוקסעספול א מענטש אז דו זאגסט ס'איז געווארן פארשוועמט א יעדעמ'ס פעלד, סוקסעס. באט ער איז נאך אלץ א גוטער מענטש, וואס האט ער דערפון? וואס איז די מעלה פון גוטס? ניין, זיין זיין דער מענטש איז געווען א בעסערע מענטש. וואס האט ער דערפון? וואס האט ער דערפון? דער האבן, יו יו עדד א ווארד, האבן, ווי ווערט ער האבן? ווי געקומען האבן? ניין איך, אגעין, איי דידנט סעי, באט יור יור באט יור, ריעלייז וואט יור דואינג, ריעלייז וואט יור דואינג, יור סעיאינג דעט האבן איז ריעלי די פוינט. איך האב נישט געזאגט אז האבן איז ריעלי די פוינט. דו זאגסט א פאקט, ער איז א גוטער מענטש, דעטס איט, ענד אוו סטארי. האט גארנישט דערפון, באט ער איז א גוטער מענטש. צו פרעגן אויף א גוטער מענטש וואס ער האט דערפון איז איז אן אינוועליד קוועשאן. ווייל די ריזען פארוואס מען וויל האבן איז צו זיין א גוטע זאך. אין אנדערע ווערטער, מען לייגט אריין געז אין א קאר פארוואס? זאל זיין א גוטע קאר. אקעי? נאכדעם וועסטו פרעגן אז אז דארפסטו גיין א קאר אן קיין געז, אבער נאך אלץ א גוטע קאר. פארט אן בעסער, ווי איז ווי איז זיין געז? דאס איז נישט די משל, ווען דו לייגסט אריין געז אין די קאר גייט נישט פארן, האסט עס געפארקט. איך האב נישט געזאגט אז פארן, אויב ס'דא א קאר וואס פארט אן געז, איז דא א, און ס'איז א גוטע קאר, ס'איז אפילו א בעסערע קאר וואס דער פארט מיט געז, אמת? און נאכדעם קומט איינער און פרעגט אבער וויאזוי האט ער געז? דו פארשטייסט אז ער פרעגט נישט קיין צו זאך קיין קשיא, רייט? אקעי. אין די זעלבע וועג, אין די זעלבע וועג, איין מינוט, אין די זעלבע וועג, אויב ס'איז דא אזא זאך ווי אז דאס הייסט א גוטער מענטש, אויב ס'איז דא אזא זאך, דו קענסט זיך דינגען אז דאס איז נישט די גוט, באט דעטס ריעלי וואט יור דואינג נאו. אויב ס'איז דא אזא זאך אז א גוטער מענטש איז נישט פויל, ס'איז פארט אוו בינג, אוו בינג א גוטער מענטש, אקעי? נאכדעם פרעג, קומסטו מיך און פרעגסט, און גראדע, אויב מ'איז, וויאזוי ווערט מען נישט פויל? וואס מיינט זיין נישט פויל? ארבעטן ביי די פעלד און אויפשטיין אין צייט, איך ווייס נישט וואס. אבער די פוינט פון דעם איז, איין מינוט, ניין זיין גוט האט נישט קיין מעלה, זיין גוט איז די ריזען פון אלע אנדערע מעלות. אקעי? אויב ממילא זאג איך זאג איך דיר. ביסט געווען א גוטער מענטש, פרעגסטו פרעגסט מיך ווייטער, אבער וואס האט ער פון דעם? ער האט נישט פון דעם, מען האט נישט פון זיין גוט, האבן גוט איז נישט פאר האבן, האבן האט מען פון צו זיין גוט. שאלה איז צו די אלגעמיינע מענטש האט די דרייוו פון זיין פון זיין דער גוטער מענטש. איך ווייס נישט וואס מיינט א דרייוו. ער האט נאר די דרייוו, אלע אנדערע דרייווס זענען נאר א משל פאר דעם. ס'איז עפעס אבסטרעקט זאך וואס. ס'נישט אבסטרעקט, ניין ס'נישט אבסטרעקט, ענק מאכן אזוי קאמפליצירט. איך מאך עס סאונדן אבסטרעקט ווייל ס'איז מורא'דיג פשוט. כדי ס'זאל זיין א מציאות איך בין נישט שולדיג. נאר וואס דען איז ער אינטערעסירט אין? נאר וואס דען איז ער אינטערעסירט אין? כ'ווייס נישט, מענטשן האבן דאס? אוודאי, זיי ווייסן נאר נישט וואס איז גוט. דארף אזוי ווי דער מענטש פון משלי, ער דארף ער דארף איינער זאל אים מסביר זיין וואס איז גוט. ווען יעדער וואלט געוואוסט אז גוט איז ארבעטן, וואלט יעדער געגאנגען ארבעטן? יא אוודאי. אפילו אן וואלט איך קיינמאל נישט געקענט וואלט איך געקענט ארבעטן. טאקע מאוסט פיפל אלרעדי נאו דעט איטס גוד טו ווארק און דעי טאקע ווארק, יעצט איז ער פויל, האט ער פראבלעמס דא, יעצט איך גיי נישט אריין, אונז האבן נאך פראבלעמס. ניין נישט וועגן דעם, נישט אמת, פונקט פארקערט, דו קענסט דיך נישט, ענק ביסט נישט געגאנגען אין חדר, מ'האט דיך נישט אויסגעלערנט אז א גוי ארבעט כדי ער זאל קענען עסן און עסט ער קען ארבעטן וואס איז די תכלית? מ'האט נישט, ענק האבן נישט געלערנט די די דרשה אין חדר? דו האסט יעדער וואלט געגאנגען אין די ארבעט און נעמען פיטשען געלט. ניין דעטס נאט טרו ביקאוז הי דאז העוו סאם וויזשען אוו וואט א גוד לייף איז, וואט ער האלט אז א גוד לייף איז פונקט דאס. ער האט נישט געוואלט ארבעטן סתם אזוי. אקעי. וואטעווער א גוד לייף איז, הי העז סאם איידיע אוו וואט איט איז און דעטס וואט היז ווארקינג טאורדס. דעטס די דעפינישן אוו וואטעווער איט איז. רוב מענטשן זענען צומישט, איין טאג איז עס דאס, איין טאג איז עס יענץ, בסדר, סאו וועגן דעם איז ער צומישט. אבער וואס קומט, אגעין, יור אסומינג דעט פלעזשער איז די אנלי גוד טינג, באט האסט פריער מיינט האסט פריער געמאכט זיכער אז עס איז נישט. איך זאג נאר א שיעור, איך זאג נישט דאס, אגעין, אויב דו האלסט אז פלעזשער איז די גוטע זאך, איז אין הכי נמי, זוך פלעזשער. דאס איז נישט די שאלה. עס איז א שווערע עבודה ביי די וועי צו זוכן פלעזשער, דזשאסט טו בי קלעיר. ס'איז א שווערע עבודה. אונז לעבן נישט אין א עולם וואס עס קומט פלעזשער גרינג. אונז לעבן אין א עולם וואס פלעזשער איז אדער צדיקים גמורים אדער רשעים גמורים אזוי ווי די גמרא זאגט. די נארמאלע מענטשן האבן נישט פלעזשער. סאו זאגסטו אז זיין גוט. דארף עכט ברענגען פלעזשער. ניין איך האב נישט דאס געזאגט, איך האב נאר געזאגט אז גוט איז די אנדערע ווארט פאר די בעסטע זאך וואס וועג וויאזוי די זאך קען זיין וואס ער איז. און וואס געשעט ווען ס'איז די בעסטע? ניין, עווריטינג עלס געשעט פאר דעם. יו אסקינג א בעקווארדס קוועשאן, יו אסקינג די קוועשאן וואס יענער האט געפרעגט, ווי איז די פערד וואס פירט די באן? דו פארשטייסט? א באן פארט אן א פערד. ניין ניין, ס'איז א, יו האוו טו געט דעט יו אר אסקינג א בעקווארדס קוועשאן. מיט א משל אן א משל, נישט קיין חילוק. וואטעווער די זאך איז וואס אלע זאכן זענען טאורד, דאס איז וואס איך רוף גוט. דאס איז די דעפינישן פון די ווארט גוט. ס'איז נישט פאר עפעס אנדערש. אויב א קאר איז נישט גוט, קען זיין ביי די וועי אז זיי זאגן אז א קאר, די גאנצע זאך איז נאר צו פארן, איז אנדערע ווערטער, אבער ביי די וועי א קאר, יו האוו טו אינקלוד די פאראכץ פון די קאר. ווייל אפילו פארן פון א קאר איז נישט קיין נישט קיין טוב אמיתי, רייט? ס'איז נישט, פארן, רוב מענטשן פארן נישט סתם פאר שוואוילטאג, אויב יא איז אפשר סטאפ סטאפט עס טאקע דארט. אבער מען פארט נישט פאר שוואוילטאג נאר מען פארט אנצוקומען עפעס, סאו דעטס נאט ריעלי וואט יור אבאוט, רייט? א קאר איז נישט וועגן זיין א קאר, סאו קארס אר נאט אבאוט דעמסעלף, סאו דעי דאנט ריעלי עקזיסט, רימעמבער? קאוז קארס אר נאט אבאוט נאט טאורדס דעמסעלף, די ענד אוו א קאר איז נאט א קאר, רייט? תכלית פון א קאר איז וואס? דאס מיינט אויך אז עס איז א שווערע משל, ווייל ניין ניין, א קאר ס'איז נישט שווער. זעט מען דאך זעט מען דאך עפעס א תכלית. וואס איז די תכלית? וואס איז נישט די קאר, וואס עפעס. בסדר, נאכאמאל, בסדר, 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 סאו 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 רעלאטיוו צו צו זיין אייגענע. רעלאטיוו צו אנקומען צו איין פלאץ צום צווייטן איז קאר. רעלאטיוו צו זיין, עקזעקטלי, רעלאטיוו צו זיין וואס א גוטע קאר איז. א איד וואס ענדיגט זיך. עגעין, אין הכי נמי, סאו ס'איז נישט, איין מינוט, סאו ס'איז נישטא אמת'דיג אזא זאך ווי א גוטע קאר. דאס וואס דו זאגסט מיך, ס'נישטא אזא זאך ווי א גוטע קאר. ס'איז נישט קיין גוטע משל. איין מינוט, דו האלסט אז ס'נישטא אזא זאך ווי א גוטע קאר? ס'מאכט נישט סענס צו רעדן וועגן א גוטע קאר? ניין. ווייל מ'רעדט ווייל מ'רעדט פון א גוטע קאר רעדט מען כלפי אנקומען פון איין פלאץ צום צווייטן. פון דעם רעדט מען. נאכאמאל, סאו ס'איז שיהיה, שיהיה, לאמיר זאגן, און לגבי דעם איז דא גוטע, איין מינוט. כלפי א זאך וואס ענדיגט זיך, כלפי א תכלית. איך פארשטיי נישט פארוואס נישט. איך פארקערט, וואס איך זאג דיך איז אז גוט מיינט אז עס טוט. ס'איז ממלא, ס'איז שלם, רייט? ס'איז ממלא זיין תפקיד, דאס איז די דעפינישן פון גוט, דער איז נאו אדער דעפינישן פון גוט. יא. ס'פירט אויס וואס ער איז פאר. וואס ער איז. דעטס וואט גוד מינס. און פארוואס איז עס די תפקיד? אגעין, ביקאוז דעטס וואט איט איז. פאר נאו אדער ריזען. ביקאוז דעטס וואט איט איז. ס'דארף נישט זיין פאר איינער, וואס פאלט דיך איין? א גוטע קאר איז א גוטע קאר צו איינער שטייט דארט אדער נישט. ניין, ניין ס'איז נישט. וואס הייסט ס'איז נישט? וואס הייסט ס'איז נישט? ס'מאכט נישט קיין סענס צו רעדן פון גוטע קארס און שלעכטע קארס. וואס מאכסטו אזוי? יור האול סאו יוזד טו, אגעין, יור סאו יוזד טו, ענק אלע זענען משונה'דיג, איך וויל נאר זאגן, איך מאך שוין. דאס איז אלעס עסומינג א שאך שפיל וועלט. א וועלט ווי גארנישט איז נישט גוט, נאר לויט וואס איינער וואס איז מחליט. אונז האבן דאך גאנצע צייט געזאגט אז ס'איז דא א קלוגע וועלט וואס טראכט נישט אזוי, וואס טראכט אז זאכן קענען האבן א קאנעקשאן איינער די צווייטע וועגן וואס זיי זענען, נישט וועגן וואס איינער האט פונקט מחליט געווען. דו פארשטייסט? אנדערע ווערטער, א גוטע קאר איז נישט א קאר וואס טוט וואס איך וויל. א גוטע קאר, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א קאר, און ער איז א גוטע קאר. אויב איך בין א צודרייטער און איך זאג, איך וויל אז מיין קאר זאל פארן, זאל שטיין אויפן קאפ, אקעי, בין איך א בטלה דעתו כל אדם, איך האב נאכאלץ נישט קיין גוטע קאר, איך האב א גוטע עפעס אנדערש, עפעס א נייע בריה בפני עצמו וואס איז נישט קיין קאר, אבער א גוטע קאר האב איך נישט, יו קענט טשעינדזש דיס ביי יור סעלף. יא ווייל קאר איז א געוויסע טול אין די וועלט פאר א געוויסע פאר א געוויסע. זייער גוט, זייער גוט, און א מענטש, און עניטינג עלס איז אלסא לייק דעט. איטס סאמטינג וויטש העז סאם קיינד אוו ביאינג, ס'איז געמאכט פאר עפעס, ס'איז א סערטען קיינד אוו זאך, א גוטע קאפ איז א זאך וואס האלט וואסער, אויב ס'האלט נישט ס'איז מוציא, ווענדט זיך אויב ס'איז א כלי בעלי בתים אדער דאס, אויב ס'לאזט ארויס וואסער וויפיל מער וויפיל די שיעור איז עס אויס קאפ, אקעי? ס'איז א שלעכטע קאפ, א רשע, דאס הייסט רע. אין עולם הקאפ איז ער א רשע, איך מיין ערנסט. זעלבע זאך א מענטש וואס לאזט ארויס מער וואסער וויפיל א מענטש קען ארויסלאזן וואטעווער ער דארף טון, איז ער א שלעכטע מענטש. דאס הייסט א שלעכטע מענטש. יעצט וועסטו פרעגן וואס טאקע וואס איז טאקע א מענטש פאר? דעטס וויי ווי האוו טו נאו וואט איז א מענטש. דעטס אלל דיס האול שיט, דעטס וויי אלל די האול, דאס איז כאילו א הקדמה צו עפעס. דאס איז די גאנצע זאך. אז אויב מען וויל וויסן וואס איז א מענטש, וועט מען וויסן וואס מען קען זיין א גוטער מענטש. אויב מען ווייסט נישט וואס איז א מענטש, ווייסט מען טאקע נישט וואס קען זיין א גוטער מענטש. מען קען זיך פארשטעלן אפשר א מענטש. חולה רופט מען נישט קיין רשע חולה פאר א סיבה. אפילו איז נישט פאנקשענעל. אה, יו נאו וויי? יו נאו וויי? ביקאוז היז א גוד פערסאן. פארקערט ער ווערט א צדיק. ניין ניין ניין, כ'וועל דיך זאגן פארוואס, כ'וועל דיך זאגן פארוואס, האסט נישט געלערנט שמונה פרקים. ס'שטייט שמונה פרקים. ווייל דו רעדסט פון די ראנג לעוועל פון מענטש. א חולה איז נישט קיין שלעכטער מענטש ווייל ווייל מענטש מענטשהייט איז קיינמאל נישט קראנק. אפילו אפילו די אפילו די וואס האלטן אויף די לעוועל פון די מאטעריאליסטיק. ער איז יא. א מענטש איז מענטעלי ריטארדעד. ביי די וועי, אבער פארקערט פארקערט זאגט מען יא. פארקערט זאגט מען איין מינוט. איז א שלעכטע מענטש, איז א שוואכע מענטש. יור ווערי יוזד טו, יור ווערי יוזד טו, איך זאג זייער קלאר, ענק זענען זייער צו געוואוינט צו די מאדנע וועג פון טראכטן וועגן גוט און שלעכט. אז ס'האט נישט צו טון מיט זאכן. דאס איז אלעס לשיטתו. אקעי? שלעכט, אגעין, יור טינקינג אוו מאראלי בעד, ער האט נישט געטון גארנישט שלעכט, בסדר, דאס איז נישט די עיקר, עיקר שלעכט, עיקר שלעכט מיינט, ניין ס'איז נישט, אה די חילוק איז פשוט, די חילוק איז פשוט, אז ס'איז דא א חלק מענטש, און אזוי ווי, קוק אין שמונה פרקים, פרק א', וועסטו זען, ס'איז דא מענטש, איז מענטש, די זאך וואס הייסט מענטש, דעטס ווער ווי האוו טו געט טו, איך זאג יעצט די שיעור שמונה פרקים אדער פלעגט דאס פון דאס, די זאך וואס הייסט מענטש, צו זיין א גוטער מענטש האט אסאך לעוועלס, צו זיין א גוטער מענטש איז קודם צו זיין א גוטע. שטיין, אקעי? נאכדעם צו זיין א גוטע גראז, אקעי? די לעוועל פון זיין א גוטע גראז איז ווי מענטשן ווערן קראנק. אקעי? דעטס נאט וואט ווי קאל, די רמב"ם זאגט דאס רופן אונז נישט מצוות און עבירות אדער טוב ורע, מאראל. פארוואס? ווייל אזוי ווי גראז איז נישט שלעכט, ס'איז נישט שלעכט, ס'איז יא שלעכט, מ'קען זיין א בעסערע גראז, א מענטש איז קראנק ער זאל גיין צום דאקטער, ס'איז נאט גוד פאר יו טו בי סיק, איז איט גוד פאר יו טו בי סיק, איז איט גוד פאר א פערסאן טו בי סיק, נאו איטס בעד, רייט? איטס בעד טו בי סיק. זייער גוט, אבער דאס איז נישט די עיקר הגדרה פון א מענטש. דעטס וואי ווי דאנט קאל אים א בעד פערסאן, ווייל ווען אונז זאגן בעד פערסאן מיינען אונז די מענטש שבו, די מענטש שבו איז נישט קראנק, די צומח שבו איז קראנק, אדער די בהמה שבו איז א ליטל מאר קאמפליקעיטעד אפשר הי העז בעד מידות. עקזעקטלי, וואטעווער איט איז די הגדרה פון מענטש. ניין, ביקאוז דעטס יור טאלקינג אבאוט א דיפרענט קיינד אוו סטופידיטי. ביקאוז די קיינד אוו סטופידיטי דעט יור טאלקינג אבאוט איז א פראבלעם אין היז באדי נאט א פראבלעם אין היז מיינד, נאט א פראבלעם אין היז שכל. אוודאי אוודאי. א אלטע רבי וואס איז קאלעכט איז נישט א רשע, ער איז פשוט אויס מענטש. הי דאזענט עקזיסט ענימאר, הי איז דעד. ער איז חשוב כמת. די זעלבע זאך, ער איז חשוב כמת. ער איז נישט קיין מענטש, ער איז נישט קיין, די גוף שבו ארבעט נישט. נישט זיין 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 נשמה, זיין נשמה איז וואטעווער ס'איז. דאס איז נישט מענטש, דאס וואס אונז רופן מענטש איז דאס וואס א מענטש טראכט און פארשטייט באופן פון מענטש, נישט באופן וואס א מאשין ארבעט און ס'קען טראכטן, דאס איז נאר א היכי תמצא פאר דעם און סאו אן, איך קען נישט אלע פרטים, באט די פוינט איז דעט דיס איז יו דזשאסט קאנפיוז דאס וואס אונז רופן געוויסע סארט רע, געוויסע סארט נאט ביאינג ממלא יור תפקיד רופן אונז שלעכטע מענטש, איז וואס ווייל אונז מיינען צו זאגן א געוויסע לעוועל פון שלעכטע מענטש, לאו דווקא שכל, אוודאי נישט שכל, נישט נאר שכל, שכל אין א געוויסע סענס פון שכל. און דעטס אלל, דעט באט די יסוד וואס איך מיין די הגדרה פון שלעכט איז נישט קיין אנדערע הגדרה, ס'איז נישט דא עפעס א נייע סארט שלעכט וואס איז וואס איז מאראל שלעכט, ס'איז די זעלבע סארט שלעכט ווי אלע ווי שלעכטע קארס און שלעכטע קיען, און און נישט זיין געזונט, פאר דעם זאגט די רמב"ם אין אלע חסידישע ספרים אז א מענטש א רשע איז א חולה נפש, אמת? כשם שיש בגוף חולי מחלה ובריאות וואטעווער איז כך יש בנפש, און הי מינס עס ליטערעלי. א קראנקע גוף איז א גוף וואס טוט נישט, ער גופט נישט גוט, רייט? ער עסט נישט און ער גייט נישט ארויס און ער וואקסט נישט און אזוי ווייטער. און א קראנקע נפש טוט נישט די זאכן וואס א נפש, איף יו וואנט טו נאו, די סעים טינג זאגט די רמב"ם, זאגט די רמב"ם אין שמונה פרקים, קוק אריין. לאמיר זען אויב איך קען טרעפן די לענגוויטש ווי ער זאגט דאס עקזעקטלי. אקעי. ואתה יודע, אקעי? ואתה יודע, קוק. ואתה יודע, צווייטע שטיקל, שמונה פרקים, דא איז ביי מיך איז עס פעידזש פייוו, איך ווייס נישט ביי וועלכע ס'איז ביי ענק, שמונה פרקים פרק א', די צווייטע פאראגראף וואס אין מיין אין מיין ווערזשען פון שמונה פרקים, שטייט אזוי. ואתה יודע, דו ווייסט שוין, אין אנדערע ווערטער ווי דו ווייסט, איך ווייס נישט, איך האב דיר געזאגט. שתיקון המידות, אקעי איך גיי נישט יעצט אריין וואס איז מידות, אמנם הוא ריפוי הנפש וכוחותיה, אקעי, תיקון המידות מיינט אויסהיילן די נפש. ס'איז דא א גוף וואס ער דארט אים היילט אויס א דאקטער, און עס איז דא א נפש וואס אים היילט אויס א מתקן די מידות. א חכם, וכמו, יעצט, כמו שהרופא אשר ירפא הגופות צריך שידע תחילה הגוף אשר ירפאהו בכללו. דו ווילסט אויסהיילן א גוף, דארפסטו קודם לערנען הלכות גוף, דאס זאגט דער רמב"ם, זייער אינטערעסאנט, ער האלט, אפשר היינט היינט האלט נישט אינגאנצן אזוי, אפשר יא, איך ווייס נישט, אז דו ווילסט זיין א דאקטער, דו ווילסט אויסהיילן א מענטש, קודם דארפסטו וויסן ביי די וועי בכללות די גאנצע די גאנצע גוף, נישט אפילו דו ווילסט זיין א דאקטער, דו ווילסט קענסט נישט זיין קיין, א דאקטער איז נישט קיין איז נישט קיין מעקעניק, ס'הייסט נישט א דאקטער איז איינער וואס ווייסט, דאס האלט ער אז א דאקטער איז ס'הייסט איך האב א איך ווייס וואס נו, איך האב א קאפ וויי, זאגט מיר א דאקטער נעם טיילענאל, דאס די דאקטער האט מיך גארנישט אויסגעהיילט, דאס איז נישט קיין דאקטער, אקארדינג טו די רמב"ם. איז די רמב"ם העז א סערטען רעשענעל אנדערסטענדינג וואס מיינט זיין א דאקטער. א דאקטער דארף דאך וויסן וואס מיינט געזונט, א געזונטע מענטש פאר ער קען מאכן א פאר ער קען דיך אויסהיילן, רייט? אין אנדערע ווערטער דו דו האסט געלערנט, אנדערע ווערטער ווייל ס'קען דאך זיין אז איך האב א קאפ וויי און ס'איז גוט. וויאזוי ווייסטו אז ס'איז ראנג צו האבן א קאפ וויי? סיריעס קוועשאן. אקעי, און טוט וויי איז א פראבלעם? טוט וויי איז א גוטע זאך ביי די וועי. ער זאגט מיר, ווי זעהסטו דאס? ער זאגט מ'דארף וויסן, הי האס טו נאו וואט די באדי איז מעיד אוו. יא, באט דיס איז וואט איט מיענס. דיס איז וואט איט מיענס. דיס איז וואט איט מיענס. יו האוו טו האוו א דעפינישאן אוו העלט, אדערווייז יו דאנט נאו וואט טאוערדס וואט יו ווארקינג. איי קען טאלק אבאוט סייקאלעדזשיסט דעט דאנט האוו דעט דעפינישאן, דערפאר דער נאט דואינג עניטינג. באט די פוינט איז, אבער אפילו א רופא הגוף, און דו זאגסט אז עס קומט איינער, ביי די וועי, באט מ'דארף נישט אנקומען צו אזעלכע טיפע זאכן, אפילו א רופא הגוף, עס קומט איינער קאמפלעינט, דאקטער מיין פיס איז קרום, אקעי? אז דו האסט מענטשן זיי גייט מיין יונגעל'ס פיס איז קרום אקעי, דארף דער דאקטער וויסן וויאזוי ארבעטן יונגלעך'ס פיס, עס קען זיין אז עס איז געמאכט צו זיין קרום נאר ער האט עפעס א משוגעת ער וויל נישט ס'זאל זיין קרום, אויב ער וועט עס אויסהיילן איז ער קרום רייט? אויב איינער אין עפעס א קולטשער איז דא א מנהג אז מען זאל האבן קליינע פיס ממילא דארף מען צוברעכן יעדער איינער'ס פיס, זענען זיי משוגע, אמת? וואטס ראנג וויט דעם? מען מאכט א ברית מילה, יא? וואס איז ראנג מיט די חברה וואס אין טשיינע וואס זיי מאכן, וואס זיי האלטן אז מיידלעך דארפן האבן קליינע פיס, און זיי האלטן אז ס'איז א פראבלעם, אדם השלם, דאס איז שיטת טשיינע, ס'איז געווען אמאל אזעלכס, אז מיידלעך דארפן האבן זייער קליינע פיס, זאל נישט קוים קענען גיין אויף אים. וואטעווער, עפעס אזוי. עקטשעלי יא, ס'איז אקעי, און וויבאלד רוב מענטשן ליידער זענען קראנק, דארף מען זיי צוקוועטשן ווען זיי זענען קליין אז ס'זאל נישט וואקסן. זיי מאכן א לאך אין די אויער. נאך זאכן יא. סאו דיס איז נאט וואטס ראנג וויט די דאקטער, עס קומט צו אויב א דאקטער איז נאר פראקטיש יא, קומט ער צום דאקטער, דער דאקטער זאגט יא, דו זאגסט אז דאס איז פראבלעם, איך וועל עס פיקסן, איך וועל דיך צוברעכן דיין פיס יא. באט דער דאקטער איז די אפעזיט פון א דאקטער רייט? פארוואס וואס פעלט אים דער דאקטער? פעלט אים ידיעת הגוף רייט? ער ווייסט נישט וואס איז א העלטי גוף. אקעי, דא די מענטש האט געפרעגט די קשיא אבער דאס מילא. די פוינט איז. לויט די אויב די אויב די אויב איר וואלט געוואוסט וואס א געזונטע גוף איז אז פיס דארף מען קענען גיין אויף, אינטערעסאנטע הגדרה, פיס אר מעיד טו וואלק אן, אין טשיינע האלט מען נישט אזוי, פיס אר מעיד טו בי ביוטיפול, איטס א האול דיפרענט שיטה אוו וואט א פוט איז, דעפינישן אוו א פוט איז דיפרענט, ער האלט אז פיס פון א מאן איז געמאכט צו גיין און פיס א פרוי איז געמאכט צו זיין שיין, און שיין ביי אים איז קליין. נישט קיין רילעישאנשיפ. און ממילא מאכט ער די פיס קלענער. כדי צו זיין א דאקטער, דאס איז נישט קיין דאקטער, דאס איז אפאזיט פון א דאקטער, ממש ממש א א וואטעווער די אפאזיט אוו א דאקטער איז, דעטס וואט דעט פערסאן איז, רייט? דאזענט נאו חכמת רפואה, הי נאוס סאם אדער חכמה. סאו אין ארדער טו בי מרפא א גוף יו פירסט העוו טו נאו וואט א באדי איז, וואט איטס פאר, רייט? אז אז גיין צום דאקטער און דיך ארויסנעמען דיין דיין בויך ווייל דו ווייסט נישט וואס בייכער טוען, רייט? אין אין ענשענט אידזשיפט דעי יוזט טו טעיק אוט די מאמי'ס ברעין קאוז די ברעין איז דזשאסט מעיקס די באדי וועט ענד איטס א וועיסט אוו טיים איז ער נישט קיין דאקטער רייט אינגאנצן צומישט אבער צו א לעבעדיגע מענטש בקיצור אזעלכע טעותים אבאוט וואט א באדי איז פאר רייט אין אין אידזשיפט פלעגט מען טראכטן אז די מח איז סתם אזא טישו ס'איז א שאד די צייט. ווי טראכט עס? אין די הארץ אוודאי אזוי שטייט אין תורה און נאך אין די רמב"ם און און. און די קידניס, איך ווייס ווי מען טראכט. און ממילא ווען מען האט געמאכט א טויטע מענטש, מען האט געוואלט פרעזערוון די עיקר פון די מענטש, ווייל זיי האבן געהאט גיין גן עדן, די מח איז די ערשטע זאך וואס ארויסגענומען. חומש? עפעס א אפיקורס'ישע ספר. אה, איך האב ענק געוואלט זאגן טאקע וועגן די סיבה, איין מינוט. איז איז נעמט מען ארויס די מח, איז דיס גאי איז נאט, אקעי מ'רעדט פון א טויטע מענטש, סאו ברוך השם נאטינג בעד העפענד, באט איים שור לעבעדיגע מענטשן האבן אויך אזוי געהארגעט וועגן אזעלכע איידיעס, רייט? ווייל דו ווייסט דאך נישט וואס א מח איז. אין אדער ווארדס יו דאנט נאו וואט איטס פאר, יו נאו וואט איט איז, איטס סאם טישו, דעט, באט יו דאנט נאו וואט איטס פאר, רייט? דו ווייסט נישט אז דארט טראכט מען. א דזשעליפיש. סארי איך פרעג דאס שוין איבער, ווי שטייט דאס? וואס? די רמב"ם ספיקס אבאוט יו האוו טו דזשאסט נאו וואט א יא יא דאס מיינט עס, אקעי? לאזט מיך גלייבן. איך פרעג סתם אזוי צו עס איז ערגעץ אנדערש וואס די מ'קען די סאורס דעט הי סעיז, די סאורס דעט הי'ז אקעי די סאורס וואס די רמב"ם האט, די רמב"ם סאורס וואס איז קאפיט פון אלפאראבי וואס קאפיט פון אריסטו, דאס וואס זיי זאגן. דער רמב"ם זאגט בפירוש אין די הקדמה שמונה פרקים אז דאס איז נישט זיינע חידושים, דאס איז חידושי אחרים, עס איז אמת, מיינט נישט קיין חילוק, און איך ווייס ווער די סאורס איז, און דארט שטייט אזוי. סאו, און ממילא דארף מען זיין א גוף. דאס איז, דאס איז טרו, דאס איז, די שמונה פרקים איז קאפי פעיסט פון אלפאראבי, בוק קאלד עיפאריזמס אוו א פאליטישן, סאמטינג לייק דעט, פרקי המדינאי רופט מען עס אויף לשון קודש, און כמעט זייער אסאך, כמעט אלעס אין די ערשטע צוויי פרקים איז ליטערלי קאפי פעיסט פון דער, ענד דעטס א סאמערי אוו די עטיקס, און איטס אין די עטיקס דעט סעיז דיס ארגומענט אבאוט די דאקטער. און די מפרשים זענען עס מסביר דארט אזוי, אויך דארט איז עס אביסל נישט אזוי מפותח ווי איך מאך עס, אבער זיי זענען זיי מסביר. די רמב"ם עטליעסט האלט אז א גוף דארף זיין געזונט און בלייבן לעבן, רייט? נישט כאילו. וועל, נאר וואס דען? ניין, איך זאג נאר. אף קאורס, א גוד באדי איז וואן דעט דאז וואט באדיס אר סופאוזד טו, וואט יומען באדיס אר סופאוזד טו דו. באט איף יו דאנט נאו וואט די פאנקשענס אוו איט, יו קענט בי א דאקטער. און נאט אנלי דעט, דערס א דיוק העיר דעט איווען סעיז יו האוו טו נאו די האול גוף, הגוף בכללות וחלקי הגוף, ביקאוז איף יו דאנט נאו האו איט פיטס אינטו די האול באדי, יו דאנט נאו איווען וואט דעט ליטעל טינג דאז, יו קענט דזשאסט סעי איים פיקסינג די פלאמינג, א פלאמינג איז א פארט פון א גאנצע סיסטעם. אבער דאס איז נאך א נאך א נושא, באט איט אלל קאמס אוט אוו די סעים טינג, אין די זעלבע וועג, באט וואס איך טריי דא צו זאגן איז א הגדרה, דאס די די תיקון הגוף תיקון הנפש תורה, די רפואת הגוף איז נישט עפעס א ווערטל וואס איינער איז איינגעפאלן, ס'איז א טיפע לומדות. זי זאגט אז די זעלבע זאך וואס א דאקטער טוט פאר די לעוועל פאר די גוף, ער ווייסט קודם וואס א גוף איז, וואס א גוטע גוף איז, קודם כל וואס א גוף איז, און דערפאר הי נאוס וואט א גוד וואן איז, דעט דאז וואט א גוף איז סופאוזד טו דו, און דערפאר איף איטס בראוקען, און אזוי ווייטער, נישט נאר, ביי די וועי נישט נאר אויב ס'איז בראוקען, ביי די דאקטער, ביי די רמב"ם רפואה אינקלודט אלסאו דייעט, רייט, טינגס לייק לכתחילה, נישט נאר בדיעבד, א דאקטער זאגט דיך אויך וויאזוי צו לעבן, הלכות דייעט, רייט, וואט טו איט, וואט צו זאלסט סמאוקן, צו זאלסט עסן פעטס אדער נישט, אזוי ווייטער, דאס איז האו טו ליוו, האו טו ליוו אן א באדי לעוועל, און די רמב"ם עקטשעלי אין הלכות דייעט, אנלייק וואט הי דאז אין הלכות שמונה פרקים, ווי ער זאגט דאס איז נישט קיין מצוה, ער מאכט יא פון דעם א מצוה. בריאות הגוף איז א מצוה. וויטש מצוה איז איט? שווארצע נאז. קאם אן, האסט דאך א פסוק. וועלכע מצוה איז עס? שטייט א פסוק פון שוק סיום. רמב"ם זאגט נישט אז עס איז מצוה פון ונשמרתם מאוד. עניוועי, ער זאגט ס'איז מדרכי השם, ס'איז מצוה פון והלכת בדרכיו. די אייבערשטער האט געמאכט גוף מ'זאל ארבעטן, מאך אז די גוף זאל ארבעטן. דאס איז די רמב"ם. אויב איך געדענק גוט. באט די פוינט איז אז ס'איז א מצוה אין די סענס, אין די זעלבע סענס ווי עניטינג עלס איז א מצוה, דזשאסט טו בי קלעיר. געווענליך רופט מען נישט דאס עכט מצוות, באט ס'איז יא דא א געוויסע בחירה, א מענטש קען דאך טשוזן צו עסן שלעכטע עסן, ער וועט ווערן קראנק, סאו אין די סענס איז עס איז עס א מצוה. אין אנדערע ווערטער דער'ס לייק א מאראל, וואס אונז רופן מאראל. אבער די פוינט איז די עצם זאך איז, באט איים דזשאסט טרייענג טו מעיק סענס טו סעי דעט איטס א מצוה, די ריזען וויי הי טינקס איט מעיקס סענס איז ביקאז הי טינקס דעט אלל מצוות אר די סעים קיינד אוו טינג, דערס נאו ספעשל טינג קאלד מצוה ווייל די אייבערשטער איז געקומען אויף הר סיני געבן מצוות, מצוות זענען נאר אויב ער איז געקומען, באט איטס דזשאסט לייק אויב די אייבערשטער קומט אויף הר סיני זאגן עסט נישט קיין פאפקארן שפעט ביינאכט אקעי? אויב די אייבערשטער וואלט געקומען דאס זאגן. וואלסטו געזאגט ס'איז א מצוה? ניין, איז מען, ס'איז א גילוי מילתא כאילו. יא, ווען נישט איז דא אין די תורה וואלט מען מקיים געווען די מצוה פונקט ווי אברהם אבינו. עקזעקטלי, עקזעקטלי, עקזעקטלי. איין מינוט, איין מינוט, ס'פילט אויך גוט. איין מינוט, באט עגעין, די פילן, עגעין, איך קען נישט איבערחזר'ן דאס, לאמיר, לאמיר ענדיגן. דאס, און, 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 און ממילא די זעלבע זאך, וידוע ותאמר לו מגוף אדם, רייט? וצריך שידע אילו דברים יאכלוהו ואילו ירחק מהם, ואילו דברים יבריאוהו ויכוון אליהם, נאכדעם וואס דו ווייסט וואס א גוף ווייסטו וואס מאכט אים געזונט, אין אנדערע ווערטער וואט פוינטס אים טאורדס וואס מאכט אים מער א גוטע גוף, אז א גוטע גוף, נישט אז נאכדעם גייט ער עפעס האבן, און די זעלבע זאך דאס מיינט א גוטע גוף. נישט ווייל דארט בלייבט עס, דארט נעקסט תכלית. צו אויב דארט בלייבט עס נישט, דאס איז ווייל ס'איז דא נאך זאכן וואס האבן גוטס פאר זיי. ווייל ס'איז דא תכלית דערפאר. ניין ניין זאג נישט ניין נאכאמאל דעטס נאט טרו גוטע גוף האט נישט מיט וויי טון עגעין יו קיפ אן עסומינג וויערד טינגס וויי טון וואס קומט אריין וויי טון ס'קען זיין אז ס'איז גוט ס'זאל מער וויי טון ווי ווייניגער איך ווייס נישט דאס איז א שאלה וואט האו איט ווארקס וואט איז איטס גאול. איט דאזענט ווארק ווען איטס בראקען. ניין ניין צדיק צדיק אקעי איך לאמיר לאמיר טריי טריי אויסצוהערן אקעי. נאכאמאל לאמיר פרעגן א שאלה ווען ס'זאל ווען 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 א דאקטער וואלט ווען נישט געווען א זאך פאר פאר קערפער צו טון וויי ווען וויי טון וואלט נישט געווען קיין אישו פאר א דאקטער איין מינוט. וויי טון האט גארנישט צו טון, דאקטוירים האבן גארנישט מיט וויי טון איינגעלייגט ביי די וועי. וואלט זיכער געווארן עפעס א אינדוסטרי וואס וואלט קעיר גענומען פון מענטשן וואס האבן אויף די פרייז פון א קאפ וואס טוט וויי. נאכאמאל? ווען א דאקטער וואלט עס ווען נישט געטון. ניין ס'קען, אגעין, באט דאס איז נישט דאס איז נישט א ריכטיגע דאקטער. ס'קען זיין אז נישט וויי טון איז א קליינע, א קליינע, זייער, וויי טון איז זייער א קליינע, לעטס בי קלעיר, וויי טון, וויי טון איז זייער א קליינע פארט פון דאקטעריי, יעדער איינער איז מודה פון דעם, פעין מענעדזשמענט, די נורס טוט דאס, נישט די דאקטער. אין הכי נמי, זייער גוט. סאו נאו, סאו, איף איטס א סימפטאם דען יו האוו טו נאו וואט איז די סימפטאם אוו, ענד וואט איז, וואט איז עקטשעלי בראוקען, רייט? נישט, אז טוט וויי איז נישט נישט צובראכן, ס'איז נאר א סימן. עקזעקטלי. וואס איך, באט דאס איז נישט די זעלבע זאך, באט לאמיר צו, זעלבע זאך, כן, זעלבע זאך, אשר ירצה הנפש, ירפא הנפש, דו ווילסט פיקסן א נפש, וויאזוי פיקסט מען א נפש? וואס מיינט פיקסן א נפש? יו דאנט נאו וואט איט מיענס, אנטיל יו נאו וואט א נפש איז, צריך שידע נפש אדם בכללה ובחלקיה, און דען יו נאו וואס מאכט אים קראנק און וואס מאכט אים געזונט, אויב דו ווייסט נישט וואס א נפש איז, די רמב"ם ליטערלי רייטס א מוסר בוק, און די ערשטע פרק פון זיין מוסר בוק איז, לעט מי עקספלעין יו וואט א יומען סאול איז. די ערשטע צוויי פרקים אדער די ערשטע פרק? די ערשטע פרק בעיקר. און ער זאגט אז איך קען, דאס איז דאס, ווייל איך וואלט דאס נישט געטון, אנדערע ווערטער א נארמאלע מוסר ספר טוט דאס נישט, ווייל ביי אים, די ערשטע, די אייבערשטער איז געקומען און געזאגט, מ'זאל אזוי טון, דאס איז גוט און דאס איז שלעכט, ענד איטס דזשאסט ביי, אין א רענדאם וועי גוט אדער שלעכט. באט אויב דו פארשטייסט אז גוט אדער שלעכט קען נאר זיין פון א געוויסע זאך, קען נאר זיין צו זיין א גוטע זאך גוט, דער'ס נאו גוד דעט העפענס ביקאוז סאמאן דעקריז איט טו בי גוד, רייט? ס'איז גוט ווייל ס'איז גוט פאר די זאך, ס'איז די תכלית, די שלימות פון די זאך, ווי מ'רופט עס, דערפאר איף יו וואנט טו נאו וואט גוד פאר סאמטינג איז יו האוו טו נאו וואט טינג איז, רייט? ענד איף יו וואונט נאו יו וויל סעי טאטעלי ראנג טינגס, רייט? ממילא פאר מען לערנט מוסר, די ערשטע פרק פון ספר מוסר איז וואס איז דאס א נפש פון א מענטש? ענד וואטס די דעפינישן אוו בינג א גוד פערסאן אין די מוסר סענס? טו פולפיל די פאנקשענס, צו טוהן די זאכן וואס מענטשן זענען געמאכט צו טוהן גוט, דעטס, און עס סטאפט דארט, ס'גייט נישט ווייטער. ס'קען נישט גיין ווייטער. ס'קען נישט גיין ווייטער. גארנישט וואס איז גוט סטאפ האט נישט א ריזען פארוואס ס'איז גוט. גוט איז די ריזען פארוואס אנדערע זאכן זענען. ניין ס'איז נישט דא. ס'איז נישט דא. ס'מאכט נישט אפילו, עגעין, וואט איים טרייענג טו עקספלעין, ס'מאכט נישט סענס צו זאגן און פארוואס איז איז גוט גוט. גוט איז גוט ווייל ס'איז א גוטע פון עפעס אנדערש. איטס א גוטע קאפ איז דזשאסט א גוטע קאפ, ס'איז נישט א גוטע קאפ ווייל איינער וויל טרינקען פון דעם, דאס מאכט עס נישט קיין גוטע קאפ, ביי די וועי אפילו אין די דזשענעראל סענס מעיבי איט דאזענט העוו גודנעס ביקאוז איטס אנלי א טול פאר סאמטינג עלס, באט באט די קאפ בתור קאפ, אויב די קאפ וועט מיך קומען פרעגן וויאזוי קען איך זיין א גוטע קאפ, ער דארף בכלל נישט וויסן וואס מענטשן טוען מיט קאפס. ער דארף נישט וויסן. די זאך מאכט נישט קיין סענס וואס דו האסט יעצט געזאגט. פאר דיך מאכט עס נישט סענס. איך וויל איך וויל איך וויל עפעס זאגן, איך וויל איינער האט מיר געזאגט, ס'איז געקומען א איד, ס'איז געקומען א איד, ס'איז געקומען א איד צו מיין, ס'מאכט נישט סענס ווייל דו האסט, וואט יור סעיאינג איז דעט יו דידנט אנדערסטענד די קאנצעפט דעט איי עקספלעינד פאר ען אווער טו עקספלעין וויי דיס מעיקס סענס, דעטס וואט יור טרייענג טו סעי, איך בין עס גערעכט, איך האב נישט געמיינט גוט מסביר געווען, וואס זאל איך טון? איין מינוט, איין מינוט, איך וויל דיר נאר מסביר זיין, רבי רבי רבי, רבי איך וויל דיר נאר מסביר זיין וואס ס'מיינט ווען דו זאגסט ס'מאכט עפעס נישט קיין סענס, וואס ס'מיינט איז, איי דידענט לערן די קאנסעפטס דעט מעיק דיס מעיק סענס. סאו און דערפאר, אזוי האט מיך איינער געקומען זאגן ממש איך דארף מאכן א איסור, טאר נישט קיינמאל פרעגן אז ס'איז נישט ריכטיג, מ'דארף פרעגן זיי מיך מסביר וויאזוי דאס מאכט סענס. ווייל נישט, קען מען סתם מ'שמועסט אין די לופט. און איי קען, איך האב נישט קיין פראבלעם דיך זאגן אז דאס אלעס איז ראנג. באט ווען ווען סאמאן סעיז איט דאזענט מעיק סענס, אלל דער סעיאינג איז אז. ליטערלי, איך האב נישט, ס'איז אזוי ווי איינער, כינעזיש מאכט נישט קיין סענס פאר דיך, רייט? ווייל דו האסט נישט, קענסט נישט די שפראך. סאו, לעטס, מ'קען טרייען צו איידענטיפייען ווי ווי די שפראך איז ס'פעלט עס, און אזוי ווייטער, איי עקטשעלי דיד א האלף אווער אוו טרייענג טו עקספלעין דעט, באט אז נישט איז מ'מוז איבער'חזר'ן און אזוי ווייטער, באט דאס איז נישט, פוינט איז, די גודנעס אוו א טינג איז דזשאסט, קען נישט זיין מער, קען נישט זיין אוטסייד די טינג, איף איטס אוטסייד די טינג דען איטס נאט די גודנעס אוו דעט טינג, איטס סאמטינג עלס. ס'קען נישט זיין, א גוטע קאפ איז א קאפ וואס קאפט גוט, דעטס אלל איט איז. אויב עסט מיר פרעגן און וואס די גאנצע תכלית איז פון זיין קאפס בכלל, דאס איז נישט די קאפ'ס דאגה, דאס איז איינער אנדערש'ס דאגה. די מענטש וואס מאכט די קאפס, באט דעטס נאט וואט מעיקס די קאפ א גוד קאפ. נישט די קאפ. נישט די קאפ. ס'טשעינדזשט נישט, ס'טשעינדזשט נישט, יענער מענטש, לעטס, דזשאסט טו בי קלעיר, יענער מענטש קען נישט דיסיידן פאר, קען ער טוישן, קען עס נישט טוישן אפילו אויב ער וויל. איינער האט אים נעכטן געזאגט ער האט א גוטע קאפ, און ער זעט נישט פארוואס דו זאגסט אז דאס איז א גוטע קאפ. די קאפ האט א תכלית. פארגעס פון די תכלית. ניין איך קען נישט פארגעסן דערפון. ניין ניין, א קאפ האט נישט קיין תכלית אוטסייד אוו הים. ניין ניין עס ארבעט נישט אזוי. יא, ס'איז תכלית אינסייד אוו הים. ניין ס'ארבעט נישט אזוי. נאטינג איז בעסער ווי א גלאזערנע קאפ ביי די וועי. איט דאזענט האוו א תכלית. איינער האט א תכלית דערפון. דאס איז פאר דיר באט נישט בתור קאפ. אגעין יו דזשאסט נאט צדיק צדיק זיי מיר אקעי קום הער זיי מסביר דו דו דיסעגריסט מיט מיין דעפענישן איך האב דיר געגעבן א דעפענישן פון גוטע זאכן און לויט דעם מסביר געווען איך האב נישט געזאגט אז דאס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי מסביר זיין די גאנצע וועלט איך האב געזאגט ס'דא א דעפענישן גוט מיינט ס'טוט וואס ער איז דעטס אלל איי סעד. ניין, און גוט, בשלימות, אינגאנצן, איז נישט, דעטס, איך האב נישט געזאגט מער פון דעם, איף יו דיסעגרי וויט דעט דעפינישן, דען די קאפ איז נישט דיין פראבלעם, דו ביסט נישט מסכים אז דאס איז מיינט, דאס איז וואס מען מיינט ווען מען זאגט גוט. דעט וואס די פירסט האלף אוו די שיעור. באט אויב דאס איז וואס מען מיינט, דעמאלטס די גוטסקייט פון א קאפ טשעינדזשט זיך נישט, אויב איך וועל זאגן איך בין מכריז איך בין די בעל הבית פון אלע קאפס, איך האב זיי געקויפט און אזוי ווייטער און איך בין מכריז אז א גוטע קאפ איז איינס וואס ליעקט, איטס נאט גאנא העלפ מי, איטס סטיל גאנא בי א בעד קאפ. מעיבי איי קען אינווענט א ניו קאנסעפט, איך וויל א א ספרינקלער, דעמאלטס איז עס א גוטע ספרינקלער אבער נישט קיין גוטע קאפ, דו פארשטייסט? עקזעקטלי, און קענסט, די בעל שם טוב אליינס קען קומען, און די אייבערשטער אליינס קען קומען בעיסיקלי און זאגן אז א גוטע קאפ איז איינס וואס ליעקט און איז נאט גאנא איז נאט איטס גאנא בי סטיל ראנג. מעלה פילא בחודא דמחטא. ער קען נישט, ווייל ער קען מאכן א נייע זאך, זאגן אז דאס איז נישט קיין קאפ, דאס איז א ספרינקלער, בסדר, א גוטע ספרינקלער דארף האבן לעכער, א גוטע קאפ דארף נישט האבן לעכער, טו דיפרענט טינגס, גראדע די זעלבע שטיקל פלעסטיק קען זיין א ספרינקלער און ס'קען זיין א קאפ, אינטערעסטינגלי. ער קען אוועקנעמען גרעוויטי מאכט די לאך נישט קיין חילוק. איי איף איי פוט האלס אין איט איט מעיקס קאמס אויס קאפ און קאמס א ספרינקלער. זייער פיין, דעמאלטס קען עס זיין א גוטע ספרינקלער. איך דארף נישט האבן קיין נשמה אויף יענע וועלט, רייט? וואס? דאס איז געווען די גאנצע זאך פון די פון די צווייטע הסבר, רייט? איך האב נישט געזאגט אויף וועלכע וועלט, איך האב גארנישט געזאגט אויף וועלכע וועלט, איך האב געזאגט ניין. דא אליינס, איך דארף נישט האבן נאך עפעס, מען דארף נישט האבן א דריטע מענטש, א דריטע זאך וואס זאל דיסיידן וואס איז גוט און דערפאר מאכן אז עס זאל זיך קומען גוט וועגן דעם. דעטס וואט איים סעיד, איך רעד נישט גארנישט וועלכע וועלט ס'איז, וועלכע וועלט איז נאך א שאלה. אלעס בלייבט דא. אויב א מענטש איז א זאך פאר יענע וועלט דען העז טו בי אויף יענע וועלט אויך, אויב נישט נישט, דעטס א דיפרענט קוועשאן, דעטס א סעקאנדערי קוועשאן. מ'דארף נישט צוקומען צו א געטשקע וואס מאכט זאכן גוט, דאס איז וואס מ'דארף נישט צוקומען צו. ווייל זאכן זענען גוט ביי דעמסעלף, עווריטינג העז גודנעס אין דעמסעלף, ענד א גוד פערסאן איז דזשאסט א גוד פערסאן, כפשוטו. ברוך השם. ער טוט, ער מענטשט גוט. יעצט כדי צו מסביר זיין וואס דאס מיינט, דארף מען לערנען וואס מיינט א מענטש. ס'קען זיין אז א מענטש, עטליסט פארשעלי, איז א עולם הבא'דיגע זאך, דערפאר דארף ער זיין גוט עולם הבא'דיג. דאס קען זיין. דו ווילסט נישט זאגן דאס אבער. כ'האב נישט קיין שום, ניין איך קען, כ'האב נישט קיין שום פראבלעם דאס זאגן, נישט ניין איך זאג, איך וויל דאס יא זאגן באט איך האב נישט, נישט היינט. לאמיר זאגן אז עס פעלט נישט אויס. איך האב נישט געזאגט, איך האב נישט, איך ווייס. איך ווייס, איך פארשטיי נישט. די איידיע פון די הסבר. איך האב נישט געזאגט, סי, נאו יור דזשאמפינג פארווארד וואס איך ווייס נישט, יו אלוועיס נאו מאר טינגס דען מי. איך האב נישט געזאגט. איך האב געזאגט דריי מאל וואס איך האב געזאגט. איך האב געזאגט אז מען דארף נישט איינער זאל דיסיידן, נישט אז מען דארף נישט, מען קען נישט אז איינער זאל דיסיידן וואס מיינט א גוטער מענטש. אנלעס הי מעיקס הים דו טינגס דעטס נאט א מענטש. דער מענטש וואס אונז קענען, אונז קענען זען וואס ער טוט, אונז קענען טרייען אויספיגערן וואס ער טוט, אדער וואס ער איז, און לויט דעם גייט מען פארשטיין וואס מיינט אז זיין א גוטער מענטש. און דער אייבערשטער אליינס קען נישט קומען און מאכן א צדיק פאר א רשע אין די סענס. ראזען די ראזען! דעטס אלל. יעצט וואס איז טאקע א גוטער מענטש? צו ס'איז אויף עולם הזה, צו ס'איז צו פרעסן, צו ס'איז צו מאכן די מערסטע געלט, צו ס'איז צו זיין די קלוגסטע, דיס אר, דעס איז פעיר קוועשן. נאו יו אנדערסטענד וואט די קוועשן עקטשעלי איז ענד ווער יו האוו טו פיינד די קוועשן. אויב א מענטש איז אזא מאשין צו האבן פלעזשער, דעמאלטס איז אזא זאך וואס האט פלעזשער, דעמאלטס דארף מען זוכן פלעזשער. אויב א מענטש איז אזא זאך צו מאכן געלט, דארף מען זוכן געלט. אויב א מענטש איז אזא זאך, און אזוי ווייטער. סאו נאו יו האוו טו דיפיין וואס איז א מענטש. עקזעקטלי. און די רגע וואס מ'גייט דאס האבן, גייט מען זיין אין עולם הבא, גייט מען פארשטיין שכר ועונש, כפשוטו. אזוי ווי שטייט אין תורה. דא. ווי איז, עגעין, דיפענדינג אן וואט א מענטש איז, אויב א מענטש איז דא איז עס דא, אויב א מענטש איז דארט איז דארט, איך ווייס נישט וואס קומט אריין די דא דארט. האסט געגעבן א זאג ווען האסט געעפנט פאר יואלי, מסתם. כמו שהיא. לאמיר זאגן מ'גייט זאגן אז א מענטש איז עקשעלי נאר א א נשמה מתחת לכסא הכבוד, סאו דען איט מעיקס סענס טו סטארט סעיאינג אקעי לעטס פיגער די גוד פערסאן איז א פערסאן דעטס קלאוסער טו די כסא הכבוד. איך האב דיר געזאגט ווען. נאך זאג ווען האסט געענטפערט פאר יואלי, עס קען ס'קען זיין א מענטש דארף א מענטש קומט פון ניין, וואלט נישט קענען. איף דעטס די דעפינישן אוו א פערסאן. יא טרו. דען איטס דעט, באט איף. נאו ווי דאנט נאו סאטש א דעפינישאן. איי אלרעדי דיסיידעד די דעפינישאן אוו פערסאן איז נאט בארא פארק, דערפאר איי קען דיסייד דעט די גודנעס דעט יו נאו אין יור מיינד איז נאט ריעלי די גודנעס.